Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigunan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mishi dor di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasi. Si mi kier hasi, el a konvensé mi ora mi no hasi. I así pa basta aña mi hermano a recomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a decidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a recomendá mi pa hasi e manera di laser anatomia ei. Ora mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo por a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ok, so mi di purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's. Chimichurri Cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause, i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda Minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress. Dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, Pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis. Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yard of un binti yard completo, e baki ta completamente gratis. Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta ei mas cerca di bo. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un poco compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Genia cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Ok, so mi tin purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Djasabra 27 di mei den Centro di Bario Brasil e arte di man y pia ta resalta den e Cas Bon Taekwondo Cup, e torneo pa cualifica pa The Best of the Best di True Score Series Internacional. Cada scol lo manda nan miho exponente den diferente categoria riba e fighting mat pa asina mustra e disciplina, agilidad y e miho. táktika. Tur kos ta inisiá pa ocho or di mainta ku e parti protokolar i nèt su tras e promé mèch pa ranka sali pa wak ken tur ta destaká den e Kasbon Taekwondo Cup. Entrada pa mucha bou di diesdos aña ta dies florin, mucha ku ta te ku dos aña ta kompletamente grátis i riba di diestres aña diesinku florin. No ta kos di pèrdè den Sentro di Bario Brasil djasabra 27 di mei, Kasbon Taekwondo Cup. Digicel ta empoderá tur superhéroe ku nos ta yama Mama. Mama ta semper kla i konektá ku un Digicel Postpaid Prime Bundle ku data sin fin i yamada ilimitá pa Digicel. Ademas, Mama ta risibí doshen minüt pa yama tur otro number lokal. Tur esaki pa 150 florin pa luna. Bishitá nos tienda awe mes. Digicel, hunto mas mihó. Bochi y mas bochi a yega na Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Bochinan di klei di tur tamaño, forma y grandura. Esaki sí ta un locura pa bo dorna bo hardin, bo oficina y bo hogar. Tur di nan na un prijs accesibel. Mas economico, imposibel! Esaki ta e momento pa un cambio pasobra bo matanan merece esaki. Pasa bo cu tur trankilidat na Nijhofstraat 12 San Nicolas na Ultimate Landscaping NV pasobra ey tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. E dianan di dal bocht pa bocht pa bocht pa haya lugar di parkeer den Caya Grandi a pasa. Desde dos di mei, Aru Parking t'ey bek. Pa solamente dos florin bo por parkeer cerca, facil y sigur di bo destinacion den Caya Grandi. Y e miho parti ta, tur vak gel a bira blanco, dus bo mag di parkeer unda cu ta. Pa mas informacion, sigui nos riba social media di Aru Parking. Aru Parking, cerca, facil y sigur. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Risibí 20% di deskuento riba flank steak, pork collar i pork chop na C-Mart. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Laga nos gradici Dios pa un otro dia y pidi Dios forsa pa e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Mesora mi kier a corda bo ariba nos restaurantnan. Mi kier a cuminsa na bisa bo cu Red Fish t'ey pa bo. Djaluna Red Fish ta será. E res di dianan den siman, nan ta habrí te ku dies or di anochi. Ya for di diesunor, bo por pasa kome bo piská fresko, bo mochi di djampou, krokèt di piská, funcha sa ku keshi, sòpi di piská i hopi kos mas ku nan tin pa ofresé bo. Kalkó Crioyo tambe nan tin pa bo na Red Fish cu ta keda na Orange Plaza, number di telefon dos ochenta 66 66. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Nan ta habri tur dia cu bo cuminda sabroso pa bo pasa busca y bay cune come den bo auto, come na trabou of come na cas. Pa djesun 95 ya caba bo tin un tayo di cuminda cu aros, batata fresco asá y bo por kies entre porkchop, galiña, carni, abo ta dicidi kico bo ke come, por ehempel awe den Lifen, Aroneis, Food Express ta keda. Wendy's ta bende bo salada, baked potato, su sandwichnan sabroso, su galiña hasá, bo por haye combo of tambe bo por haye su so. Pasa drive-thru y restaurant di Wendy's awor aki. Kowloon Restaurant ta restaurant chines. E ta habrí. Tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars nan ta será. Pero durante otro dianan bo por saboreá un bon fried rice sabroso, fried rice, ham fried rice, shrimp fried rice, chicken fried rice, beef fried rice, ham fried rice òf mixed fried rice. Nos ta prepar'é pa bo ku amor, pa bo saboreá i bo por bai ku bo steak a la parilla, kalkó a la parilla, chicken cut small, beef cut small, pork chop, roast chicken Chinese style. Tur e kumindanan sabroso aki bo ta hay'é na Kowloon Restaurant. Yama nan si bo ke pidi, 582 49 50. I e 20 30, no lubidá, e 20 30, sabroso. The Grand Fish Seafood Restaurant ta habrí tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars, The Grand Fish Seafood Restaurant ta será. Nan tin bo special tur dia i nan ta warda bo pa bo pasa saboriá bo kuminda i bo por yama pidi tambe na dos ochenta, diesinko, diesinko ta nan number di telefon. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Salada, wrap i su sòpnan, pan hòrná den Subway mes i tur kos prepará bo dilanti, bo ta pidi, nan ta pone den bo pan, den bo wrap, salada i bo ta paga i bo ta bai kuné. Òf bo por sinta kome den Subway tambe. Eat fresh, eat healthy. Subway ta ei pa bo awor aki. Café Marilí, kumindanan krioyo, kumindanan krioyo. Café Marilí, nèt pa nòrt di e retòne di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta habri seis or di atardi. Anto nan tin un menu sabroso pa bo sinta riba pir i saboriá un dushi kuminda òf un bon five star sup. Djamars nan ta será. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Tur dia loteria, gana plaka ku Aruba su loteria. Katochi, Loto sinku, Mini Mega Plus, tur e weganan aki nan tin. Loto di dia, tambe, Insta Cash, gana plaka mesora, sin ku mester tin sorteo. Tambe Multi X, multipliká bo premionan di katochi i Lucky Tree ku Multi X. Probechá, buska bo loteria awe pa bo tambe gana plaka. Marichi Printing ta warda riba bo. Marichi Printing ta keda na Gasparito. Nan ta print bo shirt pa bo i nan ta borda tambe pechi i shirt. Esei ta e trabou di Marichi Printing ku ta imprenta di shirt di mas moderno na Aruba ku ekiponan nobo nobo eco-friendly. Esei ta Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon. Nos ta print loke bo kier, e kantidat ku bo kier, e size ku bo kier i loke ku bo kier riba bo shirt. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Un dushi kofi, un dushi desayuno. Fo'i mainta trempan sheto di mei nos ta ei pa sirbi e pueblo di Aruba prome ku bo bai trabou. Topa un enkuentro spesial einanan tambe pa bo papia riba e dia òf kon a bai ku e fin di siman. Esei ta na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat ku awor aki tin bo lunch pa bo tambe. Djadumingu tambe nos ta habrí pa famia bin kome trankil. Dushi na Eden Garden Coffee House. Hardcore Fitness Center, kaminda bo por hasi ehersisio, e ta na Cerro Blanco, bira miembro i tene bo kurpa den kondishon i bo kurpa será. Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Nan ta habrí tambe tur dia pa asina bo saboriá bo kumindanan. Hopi kuminda krioyo bo ta haya na Kushina di Tuku na Bubali pariba di Chen. Tur dia te ku dos or di mèrdia nan tin special, sinku, 68, 85, 66. Di djaluna pa djasabra bo special t'ei te ku dos or di mèrdia na Kushina di Tuku na Bubali. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip, dilanti Radio Boguia. Nan ta ekspertonan pa tint glas di outo. P'esei mes, bishitá Sha Wilson Moore pa nos tint bo glas di outo, tint bo glas di ofisina, pa wanta e damp kayente pafó pa laga e airco fria mihó. Esei ta na Sha Wilson Moore. Tambe nos tin. Seat cover, nos tin stuurwiel cover. Yama nos awe shete 37 39 39. I mi kier acorda bo mesora Aruba cu na Sha Wilson Moore nos pensionadonan adulto mayor ta haya extra descuento. Bingo Aruba ta ei tur djadomingo pa bo gana placa. Si, dies wega di bingo ta wordo gana paso tur wega tin un ganador. Tur wega, dies wega tin bo ta cumpra bo. Wega pa dies florin, bo ta haya dies vel, ta dies wega, y bo ta gana placa, ta miles di florin y ta un ambiente di famia tur djadumingo di sincor ora bo ta hunga bo Bingo Aruba. Pueblo Aruba contento ke tin su bingo di djadumingo cu Bingo Aruba. Balashi tapa cora, nos cerbes nacional. Nos lokalnan ta bebé tur dia, nos turistanan ta stim'é. Esei ta nos serbes balashi tapa kòrá. Sabori'é, e ta baha bon tur momento. Sigur no, bon friu, balashi tapa kòrá. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E ta un snack perfekto pa tur momento. E ta bini den diferente smak. Pringles, den su bleki asina aki di karton. Anto, bo bai un gana di kome algu, sabori'é. Hayo bo bleki, kohe un par kome, sabroso. Esei ta potato chips di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Usa bateria Duracell pa bo aparatonan. Gianni's Nutrition Center ta kaminda bo por kumpra bo suplemento pa bo kontrolá bo hormonanan, bo vitaminanan ku ta importante den bida. Tambe bo proteina. Ora bo ta hasi ehersisio, bo ta bo ta bo ta hasi hopi esfuerso, kima hopi kaloria, bo proteinanan ta importante. Bai ser ku nos amigo Alex Cruz na Giannis Nutrition Center, nan ta warda riba bo. Sizzle ta keda na Gloria. Aki ta kaminda bo por saboreá bo kuminda, bo lunch for di diesdos or nos ta habri pa sirbi bo kumindanan dushi, chicken wings, breaded fries, grilled skirt steak, Caribbean pasta, shrimp pasta, keshi yená, kumindanan sabroso. Tur esei nos tin pa bo na unda? Na Sizzle ku ta keda na Gloria. Nagico ta kontinuá pasobra nan tin nan kampaña awor aki kaminda ku ora Dios tuma bo ku bo bai sosegá, bo fayesé, bo por bai trankil. Pasobra bo entiero ta kubrí, bo no ta laga doló di kabes pa ningun hende. P'esei mes bai Nagico, sera bo seguro di entiero. Lucho Towing ta tackle auto, ta yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. 583 14 15 ta e numero di telefon di Laboratorio Familiar. Nos ta hasi tèstnan di sanger. E resultado ta shen por shento, ya. Pasobra nos ta hasi akreditashon djafó, nan ta bin akreditá nos laboratorio. Wind Creek Crystal i Seaport Casino ta e kasino stimá pa nos lokalnan. Wega di jackpot i weganan di mesa i premionan bon pagá. Alde Molen ta kaminda bo por bai gosa poko. Ambiente dushi tin na Alde Molen. Mi ta invitá bo pasa un rato na Alde Molen. I anochi te ku tres or den siman te ku sinkor wikènt bo tin bo kushina, ambiente dushi, hopi bon muzik i pasa ratonan agradabel. Food Fair di Birkenstock ta keda haya kargamentu nobo di slòf, sandalia, sapato konfortabel pa bo pia. E ta keda riba LG Smith Boulevard, Birkenstock Store, schuin tegenover di Citgo Boulevard, pabou di Maduro en Sons. Einan ta kaminda ta situá. Esei ta pa bo sapatonan konfortabel. I backstage tin loke abo mester pa bo manicure, pedicure, massage, facial, etc. Etc. Decha bo kabei. Tur esei na backstage. Footfit i Birkenstock. I Tambe ta warda bo sinku ocho tres 35 djesun. La Moderna te pakus de pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Pasa bishita La Moderna. Paña pa hende homber, paña pa hende muhe, paña pa adulto, paña pa mucha, sapato pa mucha, kets, meya, pañanan interior, tambe shimis bunita, Faha, sapato, yega serka nos na La Moderna, wayabera, sombré, pechi, hopi kos nos tin pa bo na La Moderna. Paso chipi chipi tine e pakus di e pueblo di Aruba pa dekadanan largo. Do It Center ta keda na Camacuri, Sabaneta y Super Do It Center na Shaba. Tur dia nan ta habri pa sirbi e pueblo di Aruba. Pasa bishita nan pa tur loke bo mester pa instalashon di koriente, trabounan di karpinteria, palo tambe nos ta bende, tuberia tambe nos ta bende, fèrf, kuashi, power tool i Super Do It Center na Shaba tin un supermerkado ku tin karni, berdura, fruta, komestibles pa bo kas. Esei ta Do It Center i Super Do It Center. Wintun Home Center ta keda. na Rudolf Arendstraat, pabou di e e e kinan na bani Top Car kinan na Rudolf Arendstraat y nan tin tur loke bo mester pa bo cas. Bo mester algo, ba traha un cas, bo mester conan pa bo cas, tayo, forki, conchi sopi, pa bo restaurant bo mester tayo, materialnan pa bo sirbi hende, cuchu, hermano, delaste un cos pa bo restaurant y na bon prijs bo ta haye, cos pa cushina, weya, panchi. Delaster un kos ku bo mester pa bo restaurant, delaster un kos ku bo mester pa bo kushina, delaster un kos ku bo mester pa bo kas, pa bo baño, muebles pa bo kas i hopi mas. Pa bo kamber, bo kama, bo kashi, bo sèt di komedó. Nos por arma bo kushina, nos por traha un bar pa bo ku quartz stone, granit òf marmer. Tur esei ta parti di e servisio ku bo ta haya na Wing Tun Home Center. Pasa bishitá nos. Nos ta abrí tur dia ku eksepshon di djadumingu. I Les Capuchinas ta keda pabou di Wing Tun. Abrí fo'i mainta un sabroso kòfi, un sabroso desayuno. Hopi gustá. Nan tin menu nobo. Nan mes ta traha nan bolo den Les Capuchinas i dan mes nan tin nan kushina nan traha nan bolo pa bo fresko tur dia pa bo saboriá, pa bo bin lunch awor aki na Les Capuchinas tambe. Nos ta warda ariba bo. Kampion Self Service ta korda bo ku nan tin pargo, nan tin piská fresku tur dia. Filet di tuna nan tine, tuna steak. Nan tin wan steak ku kabes pa sòpi. Nan tin piská kòrá na mochi. Nan tin pikuda! Mochi di pikuda den su sako, bròder. Bai Kampion bai buska di bo. Nan ta warda bo awo. Bai mesora bai buska bo piská aya na Kampion. Aruba no lubida ariba un kuaren un bintisinku, number un bintisinku, esaki ta e number di nos grandinan, e number di pa adulto mayor, kaminda bo por yama un bintisinku, kombersá un rato si bo ta sinti bo mes bo so komo adulto mayor i tambe bo ta ya sa unda tin aktividat pa nos adultonan mayor. Esei ta un bintisinku. Aruba tambe mi kier akorda bo Ariba Simart ku tin hopi deskuento den e tempu aki. Hopi deskuento. Bo paña deskuento riba karni, riba beleg, di biaha riba e parti di bolo, bakery, hopi kos. Nan tin panaderia, nan tin kaniseria, nan tin un sekshon di bende konan di piská tambe, seafood, nan tin komestibel na bon preis. Parti ariba bo por haya bo desayuno fi mainta kaba, bo bin lunch tambe. Awor aki na Simar tambe na e parti ariba dushi kuminda, hopi bon komentario. Bo ta den un lugar ku ta bende paña ariba, bo ta den un sekshon ku ta bende konan eléktriko. Tur esaki bo por haya na Simar. E supermerkado di mas grandi, mas espasioso na Aruba i bo ta shop trankil aya na Simar. Tambe mi kier akorda bo ariba Aruparking, pasobra awor aki Bo tin bo vak blanco, tur vak geel a bira blanco y bo tin bo lugar pa para. Y mi ta mira cu hendenan ta bin playa, nan tin e lugar pa para, pa nan bay cumpra nan cosnan cu nan ke, nan ta pone nan placa y cla bo ta. Esey ta cu Aruparking cu tey pa bo. Wel exactamente 12 or mas 41 minuut. Awe den studionan di Enfoke. Awe nos ta djaweps dia 25 di mei. Nos yama bo bon bini un saludo cordial. Bon tardi. Bon bini den nos informenan pa e dia di awe. Awe nos ta inicia nos informenan cu un nota un tiki mas tristo. Resientemente, Aruba perde un di su pioneronan riba tereno cultural musical. Ta trata aki di Eduardo Eddie Tromp, ken a fayesé ku e bunita edat di ochenta aña. Eddie tabata bon konosí i honrá pa su dedikashon na kultura musikal di nos isla. Músika semper tabata resoná den tur aspekto di su bida. Eddie tabata dispuesto pa yuda i fasilitá miles di miles di fiesta di famia, evento di eventonan di karnaval, diferente festival, evento kultural i tambe na radio. Pa su kontribushon inmenso a honra Eddie vários biaha ku e premio i rekonosementunan prestigioso. Eduardo Tromp a nase dia seis di ougùstùs 1942. Na bida tabatin vários nòmber di kariño manera Eddie, Eddichi, Washi i tambe Eddie Tech. Eddie tabata kasá pa 52 aña ku Fortunata Tromp Figaroa. E matrimonio aki tabata bendishoná ku kuater yu, esta Jamil, ku ta e konosido accountant di BDO, ku ta komo nos ta kliente di dje nos konosé bon, Edward, Selina i Elaine. Atrabes di añanan e famia a krese ku e yunan matrimonial Vanessa tambe. Ku e yunan matrimonial Vanessa, Lisette, Gino i Mariska. Eddie semper a konsiderá su sobrino Ibi Albertus komo un yu. Eddie tin diesun nieto, Ian, Samuel, Sebastian, Jocelyn, Alina, Jean-Luc, Christy, Aaron, ku en pas deskanse, Aiden, Annemarie i Kiara. Eddie a bishita Skol Tékniko John F. Kennedy School unda ku el a finalisá esaki komo bankwerker. Na aña 1960, Eddie a kuminsá traha na Radio Kelkboom e tempu ei situá den Emmastraat. Su promé funshon na Radio Kelkboom tabata operador tékniko di grabashon. El a traha den práktikamente tur departamento di e emisora, pero nunka komo lokutor òf nunka tampoko komo animador. Na aña 1972, Eddie a drenta den servisio di gobièrnu na Departamento di Kultura i Edukashon, ku despues a bai resortá bou di Biblioteka Nashonal. Na aña 2002, Eddie a baha ku penshun. Eddie su su pashonnan di mas grandi tabata músika i prinsipalmente tur músika ku ta forma parti di nos herensia kultural. Den kuadro di esaki, Eddie semper a yuda komunidat en general sin mira ken òf kuantu. Esaki a resultá den Ko-kreador di e programa Butishi di Alegria, transmití pa Radio Kelkboom pa 40 aña largo. Pionero den pone músika, entre otro pa festivalnan di Vozilandia, Oti, Dande, Calypso i Roadmarch, Tumberito i Bon Biní Festival. Pionero di DJ i sound den su van huntu ku su sobrino Ibi Albertus ku tabata forma Eddie Tech. Kreador di konsepto i grabashon pa konsierto di siglo. Kontribushon en grande ku e fundashonnan non-profit i parokianan, e sentronan di bario ademas e gruponan karnavalesko di mucha. Pa Eddie su kontribushon na músika folklóriko i kultural el a risibí kondekorashon pa entre otro, Lid in de Orde van Oranje Nassau, rekonosementu di Prins Bernhard Cultuurfonds pa Butishi di Alegria kompartí ku Ito Tromp, Baluarte di Nort. Eddie haña oportunidat di kolaborá ku hopi otro baluarte di Aruba riba tereno di kultura, manera Ruben Garcia, defunto, Maybelline Arends Cruz, Diane Diana Antoinette, Atan Lee, defunto, Gilberto Betico Cruz, difunto, Martha Figaroa, Yubi Nar, Valentino Vale Cruz, defunto, Ito Tromp i Emil Kelkboom. Pa aña, Eddie a forma un pilar importante den komunidat den área kultural musikal i semper lo rekord'é pa su kontribushon inmenso riba e tarea aki. Tur persona ku a aserk'é, sea pa un grabashon òf un koperashon pa pone zonido, semper Eddie a hasi su máksimo esfuerso pa yuda un i tur. Nos ta apresiá i gradisí tur persona ku a forma parti di e trayektoria di Ed Eduardo Tromp. Nos ta tristu ku e desko di Eddie a hoy yega su fin, Pero semper lo rekordá su músika i alegria di bida. Eddie masha danki pa tur kos i te despues. Amo a konosé Eddie Tech tempu ku mi tabata bai hopi na Biblioteka Nashonal, serka mi di dos mama Alice van Romondt i Eddie semper traha den e departamento di media. media dienst segun mi tabata yama di Biblioteca Nacional y semper bo ta top'é bek den tempo specialmente ora cu tin carnaval di Noord manera ta bisa e a sinta meimei den su den su den su truck chikito cu cu speaker dilanti patras den banda tur caminda y esey tabata Eddie Tech y Eduardo e yama eigenlijk Eduardo Tromp nan ta yam'é Eddie y cu su musica El a crea Editech. Lamentablemente un dos tres siman pasa si mi ta ekiboca Speed cu mi a topa cune hunto cu tur su yunan. Mi sa si ta aña e lo a haci mi wak augustus dios mi no mi no ta kere ta aña. E tabata sinta mi ta kere un famia lo haci aña anto nan tur ta sinta den Kowloon un merdia despues enfoke asina aki nos a topa Eddy anto nos a bay salude. Anto el a bisa nos, el a bisa Speed, ah, ta kinan bo ta traha awo? Anto e famia es un señal ku Speed ku no worry. Anto Speed a bisa, si, kinan mi ta traha awo, bo ke bebe algo? I el a bisa, no, mi ta bon ku loke mi tin. I el a bis'é ku seriedat. Einan mi a komprendé ora for di yu hòmber Jamil, ku nos konosé bon ku ta un accountant, ku su tata ta sufri di Alzheimer lamentablemente, i mi no por a kere Ku su situashon a emporá asina aki den un tempu rèkòrt, pasobra mi a papia ku Jamil den fin di siman kaba ora ku ya kaba e rumor a kuminsá kore ku Eddie Trump a fayesé i masha fásil hende ta bisa riba binti kuater ora mi a mir'é, pasobra tur kos hende ta mira riba binti kuater ora, pero riba binti kuater ora niun hende no publiká ku Eddie Trump a fayesé. Te awe mainta ora ku e mesun yu Jamil a manda nos i informá nos ku lamentablemente su papa a bai sosegá. Despues di ochenta aña largu, no solamente ochenta aña largu di bida, pero hopi aña di alegria, di entretené. I manera bo por skucha den su storia, e mes nunka tabata un un animador, e nunka ta paresé dilanti mikrófono, dilanti kámara. E semper tabata esun patras. Pero Si bo ke mira e Butishi di Alegria, un programa ku drei segun mi pa kuarenta aña largu na Radio Kelkboom huntu ku Ito Tromp, e tabata instrumental den e programa, no solamente den skohe e músika, pero tambe e historia i Ito tabata mas bien tambe e presentador. Pero nan dos huntu forma un kos kompleto i pa kual Nos kier a expresa nos palabranan di mas profundo condolencia na famia, nos kier menciona e nombernan atrobe, su señora Fortunata Tromp Figueroa, e tin cuater yu, Jamil, Edward, Selina y Elaine. Y famia, e ta bisa cu famia crece despues cu Vanessa, Lisette, Gino y Mariska. Tambe ta bisa cu Eddie semper considera su sobrino Ibi Albertus como su yu. Na tur e casá, yunan, nietonan, demas famia, tur ka traha cune na na Departamento di Cultura, na Biblioteca Nacional, tur ka traha cune diferente Areanan, spesialmente den e distrikto di Nort, nos palabranan di mas profundo kondolensia i ku Eddie Tromp di Eddie Tech sosegá na pas. A bira entretanto diesdos or mas 49 minüt. Informashon ku a bini padilanti ta ku Minister di Asuntunan Asuntu di Grandinan no a bai na Stichting Algemene Bejaardenzorg Aruba Saba pa sinta papia ku e direktiva pero a bai einan Pa selebrashon, e mandatario no ta di akuerdo ku loke a bisa i ta eksigí transparensia ora di sinta na mesa. Ursula Arends, minister di Asuntu di nos Grandinan a indiká ku na vários okashon el a sinta ku e direktiva di Saba. E ta haña ku loke a bisa ta punch below the belt pasobra e gerensia mes tabata esun ku a dun'é un rondleiding kompleto di e edifisio. E mes ta konta nos awe den Enfoke. M'a sinta varios biaha ku nan. Es mas, esakinan ta gewoon punch below the belt. Pasobra ta nan mesun gerencia duna mi rondleiding di full e edificio, hiba mi conoce full e edificio tanto di Saba na playa, m'a bishita esun na San Nicolas tambe. Dus m'a hasta planta mata ku e e adultonan mayor ku tin nan, sinta hunga domino ku nan. Tobra awor ki nan mi ta wordo bisa ku nunca m'a bishita. M'a sinta ku nan na mesa den piso dos di Kokolishi, duna nan makutu selebrá nan aniversario. Dus tur semper m'a sinta ku nan i mi ta open pa sinta ku nan, pero ora nos sinta na otro ku mesa nos mester ta transparente ku otro i esei ta loke mi ta eksigí. Esei ta lokual ku e ta eksigí señor Ursel Arends. Hecho ta rumannan ku tin un un keskes entre e ministro y e fundacion. Berdad ta ku e fundashon tambe tin ku pone sifranan riba mesa. Nan sinta aki den a bisa nos ku nan ta nan ta bin ku sifra, pero gobièrnu no ta duna òf no ta duna sufisiente. Mi no sa. Ta un momento pa nos hinka un intermediario mi Mi no sa si mi amigo Anselmo Pontilius prome ke tuma su retiro i bai ku penshun. El a bai ku penshun komo dies bia kaba pero e ta bai. Anselmo Pontilius ta pone mi kòrda riba e kantika di Hotel California. You can check out anytime but you will never leave. Ke men Ponti ta masha mi sa kuantu bia mi ta skucha ku nan ta buskando landsbemiddelaar. Pero ta den un buskamento so pero nan no ta haña. Ke men nos ta pendiente pa asina ku esaki ta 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 lo ta posibel anteori ku tin un kambio den e parti aki di landsbemiddelaar òf un hende pa intermediá den e situashon ku tin n'e momentonan aki entre Minister Ursula Arends, Minister di nos grandinan, banda di Saba. Saba ta un situashon fastioso di bèrdat. Ta nos grandinan ku di den. Nos por kulpa e grandinan ku tene ki ken a gasta plaka, ken no a duna sufisiente, ken a hasi kiko, si tin dòkter òf no. Lokual amo a komprondé, nos a por kompará Saba, e kas di nos grandinan, ku e kasnan regular kaminda hopi famia awe ta manda nan hendenan. Pasobra na Saba, por ehèmpel, nan tin nan mes un laundry. Nan tin tres dòkter den servisio. Nan tin nan mes un nurse. Ke men en bes un kas di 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 kuido pa nos grandinan pasa nan ultimo añanan di bida den un kalidat di bida mihó, echo ta na e momentonan aki nos ta papia di un kas, un verpleeghuis. Nan ta kuida pasobra hopi di hendenan ke tin enfermedat. Hopi di e pashèntnan ta tin ta demente, nan tin demensia, nan ta nan tin otro remedinan ku nan mester tuma a base regular pa kual no ta ken ku ta por duna nan, mester ta un dòkter òf un nurse, i un nurse profeshonal. Anteori e ta hasi operashon di Saba bèrdat un tiki mas kostoso si bo hiba na un kas kaminda poko hende sin papel hopi biaha, Ta mira seis, shete te ku dies hende grandi huntu den un kas. Ora ku nan ta hende grandi ku djis, mester tin un hende pa papia ku nan, zòrg pa nan baña, zòrg pa nan kome. Den Saba hopi biaha e situashon por ta diferente. Ta un idea pa bin ku un komishon pa pa bo sa manera pa intermediá. Bo sa por chèk, hopi biaha mi ta sinti nos ta laga nos èks polítikonan bai leu. Na Merka nan ta usa nan hopi. Dikon bo no ta buska un Señor Olindo Koolman, ku tur respet, eks gobernador. Un señor Fredis Refunjol, ku tur respet, eks gobernador. Magina bo ku Hulanda ta usa Freddy Refunjol na Saba, òf ta na Sint Eustatius, si mi ta kiboká, den un disputa p'e trese partidonan na otro. Kòrda bon ta hendenan ke sinta ocho, segun mi Freddy Refunjol hasta diestres aña largo den un funshon di gobernador, di kual hopi biaha nan trabou ta Trese partidonan hunto. Ta un idea pa Minister Ursel Arends bin cu un persona asina cu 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 trese partidonan hunto y bin cu un solucion. Hecho ta, nos mester saba. Of nos kier pa saba bay bancarota. Mi no ta kere cu niun hende kier esey na Aruba. Ni cu si bo ta avp, ni cu bo ta mep. Nos tur un dia lo end up den un cas di nos grandinan. Anto nos tin cu cuid'e. Cuida e organisacion. Awor cu e fundacion por maneha miho, nos no ta discuti. E fundashon di ku zòrg pa responsabilisá pa kada florin ke haña for di gobièrnu ta un echo. Nan ta bisa nan ta hasi na nan manera, gobièrnu ta bisa no, mi ke bo hasi na un otro manera, pero ei tambe ta e kaminda ku nos tin ku papia. Pasobra si gobièrnu bisa mi ta na bo un florin, pero mi ke pa bo na mi un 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 accountantsverklaring ku ta kosta 70 mil florin djis pa Edsel Lopez pone su firma bou dje òf pa un menshoná Edsel Lopez pasobra ta un amigu di mi accountant pero tin mas accountant di kual nan firma tambe ta karo pa pone nan firma bou di dje kiko esei ke men pasobra awendia mi a komprondé ku hopi di e fundashonnan aki no tin accountantsverklaring nan tin un samenstelling di nan sifranan. Pero den e kaso aki ta eksigí pa ta accountant. Accountant ke men ku e departamento finansiero di Saba ta bisa boso kiko, a haña shen euro di gobièrnu i m'a gasta ochenta florin na kumpra kuminda, binti florin m'a paga mi trahadónan. E ta pone e resibonan, oke. Ora ku ta un accountantsverklaring, i klaro, kere mi, niun accountant no ta bai mira tur transakshon, pero e accountant ta tuma un, hasi steekproef, e ta tuma algun post. E e e e meimei asina aki zomaar, anto e ta verifiká ku loke bo pone ta bèrdat. E ta verifiká ku bo haña tantu sèn, e ta chèk bo kuenta di banko, e ta chèk e transferensia, bo haña tantu sèn basá riba tal invoice i e ta mira kon bo a gast'é, kon e plaka bai bèk riba tal kuenta ku e hende hañ'é, e ta konfirmá ku e hende. Esei ta un accountantsverklaring. Anto esei nan no tin. Awor, Saba ta bisa, esun ku a siña pa nan ta un RA accountant, solamente e no a pone su firma komo un RA accountant den e momento ei. E no a siña via un firma, via un sa un Grant Thornton of un un otro Ernst and Young, bo tin Deloitte, den pasado nos a tin KPMG, awor nos no tin e mas, ainda nos tin Grant Thornton. A comprende cu algun siman tambe ta bin cambio by the way den Grant Thornton pasobra Edson Lopez a sali y Edson Lopez ta bay. No sa si ta bay of nan tabata kier p'e bay pero cu tur respet pa tur hende no segun mi no ta Grant Thornton t'e nomber segun mi ta Edson Lopez di Dakota nos mes un Rubiano E ta e nomber ke men bo tin ku watch out pasobra mi ta kòrda ta tin Price despues ta tin Price Waterhouse despues nan a join Price Waterhouse Coopers despues el a bira PWC pasobra nomber keda rèk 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 despues nan a kambia pa Grant Thornton niun cliente no bai bo si dikon un ta pasobra nan tur stima e nomber ta pasobra tin un hòmber einan awor e hòmber djis ta bai riba su mes un negoshi aparentemente i nos ta vol verwachting Klopt ons hart pa mira kiko ta bay pasa. Aparentemente den PWC nan a cuminsa pone camara tur rond pa controla ken ta papia cu ken, ken ta bisa kiko, ken tin contact cu ken. El a bira manekia. Pero rumannan bay trankilo. Segun mi un hende tuma wrong decision den pero laga nan ta bisa laga tempo duna tempo tempo. Awel ban duna tempo tempo pa mira kiko lo pasa cu Grant Thornton despues cu Edsel Lopez, konosido accountant Rubiano di Dakota ku un trayektoria impreshonante di hopi aña, kiko lo pasa ku Grant Thornton ora Edsel Lopez sali? Kaya ta papia, ami sa, kaya ta papia ke ta bai lanta su mes un agensia, su mes un ofisina. Ban wak kiko kaya lo hasi e ora ei. Si kaya lo keda ku e kompania renombrá ei òf si nan lo muda. Ta kòrda tempu ku Cari Walter a sali for di KPMG, tur hende a bisa Cari, no, bo ta loko, KPMG ta un nòmber. Ata Cati a Cari a lanta BDO, tur hende a move bai ku Cari. Paso accountant ta un konfiansa ta bo ku e persona. Pero esei ta un otro tema na e momentonan aki. Nos ta papiando di Saba. Saba ta e stichting di e Algemeen Bejaardenfonds, Bejaardenzorg, disculpa, y nan ta den un disputa cu gobierno. Basta dia caba, gobierno busca un intermediario. Si bo por haña Anselmo Pontilius, busca un ex gobernador, un ex politico, un hende cu tur hende ta bon cune, anto laga nan bula den, duna conseho, pone hende na nan mesa, y yega na un solucion. Asina aki den media, minister Ursula Arends tira un bom, despues Remo Kok ta tira un bom, ata Stichting Meijer tambe tira un, ma lubida e puntra mucha homber aki ta yui ken e ta e Meijer aki. Pasobra mi tata defunto tabata colega cu un polis cu ta yama Peter Meijer, un recherche Peter Meijer, y mi ta corda su ultimo añanan e tabata traha na Banco Central di Aruba den e departamento di seguridad. Prome cu Fleur Tromp na ki bin hunga rol den den wega pa kima Kramers, prome cu Fleur Tromp a yega ta tin Peter Meijer, segun mi ta na pida ma mi no ta sigur si Peter Meijer, mi sa si guy ki ta su yu, por ta masha bon. Pero e meneer Meijer aki ta presidente di di Saba, ta mustra mi un homber masha bon studia, ta mustra mi un hende conoci, ate ta yu di Peter Meta. Dus e presidente di Saba aki, mi por bisa bo mesora, ta komt uit goeie huize. Pasobra su tata tabata un recherche de lo las. Su tata ku mi tata defuntu, nan tabata yama nan Starsky and Hutch. Paso, bo por puntra Ezekiel Josefa, e e e hefe di recherche of nan hefe eigenlijk no tabata Josefa, nan hefe tabata e meneer ki di warda di recherche playa. Su yu ta traha na strandpolitie den kuen di boto. E ta kòrda e nòmber awor. E hefe di recherche. Ta kon yama e e meneer ku ta ta hefe, no, e ta hefe di recherche di Oranjestad. Hopi aña, meneer Kloskur. E tabata e e hefe en todo caso di di defunto Ronnie y defunto Peter Meijer. Anto e ta manda nan asistente Sonny Bertrand, esei ta e nomber. Sonny Bertrand, den ke pas descanse, si mi ta ekiboká. Su yu homber Bertrand ta traha ku polis den strand policia. Awor Sonny tabata nan hefe anto ki ora e manda nan asistensia e ta pone man na kabes pasobra bo por ta sigur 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 ku e asistensia ei ta kaba na problema. Outo ta bòlta nan ta hasi un kos de lo las. Mira ki ora nan dos subi kai aki ta versterking sigurá pasobra nan ta bai guera. Pero e gai aki mucha hòmber ki ta Meijer ta yu di Peter Meijer. Ta p'esei mi ta bisa bo e ta kòm uit goeie huize i. E ta voorzitter di Saba, nan ta den un disputa ku gobièrnu i mi ta spera ku minister Ursell Arends ta dispuesto pa tira poko awa den biña meskos tambe ku meneer Meijer i meneer Kok. E meneer Kok aki ta yu di Hugo Kok, tambe ta polis. Magina bo ta ful di koki ta rònt di polis. Hugo Kok, komisario di polis hopi aña, segun mi e ta bisa ku e ta di Pabou pero ami ta kòrda Hugo Kok ta biba na Pos Chikito òf ta Sabaneta, mi no ta sigur pero e ta yu di Hugo Kok. I i i i i nan ta den un disputa. Tin un diferensia di opinion, mi ta sinti tin espasio pa pone hendenan grandi sinta na mesa ku otro, kada ken trese nan punto, anto nos a sali for dje. Pasobra loke no mag pasa ta ku nos grandinan ta leid eronder. Esei no mag. Esei lo no ta leuk, pero ban mira si nos por logra den e proseso. Tin un nor mas dos dos or di merdia. Echo ta tambe ku tin un rapòrt. Minister Ursell Arends ta papia di un rapòrt i den e rapòrt a konstatá ku gobièrnu a paga Saba e fondonan nesesario. Saba ta bisa gobièrnu debe, den e rapòrt a sali ku gobièrnu no debe. Awor bo ta komprendé ku asina ki nos ta keda hunga ping pong ku otro, un ta ping, un ta pong. Pero laga nos skucha Minister Ursell Arends. E rapòrt ta kla, ta ta wardando riba advis. E ta un konstatering, e ta nan a konstatá riba sinku puntonan ku e trahadónan a trese dilanti. Ta unu di nan tabata e rechttrekking ku nan ta para riba ku nan mester wòrdu pagá alrededor di un suma di tres miyon florin. Saba ta bisa ku gobièrnu no a paga e fondonan aki i tur departamento di gobièrnu ta mustra mi ku e fondonan aki a wòrdu pagá kaba. I es mas, tin kartanan ku ta indiká ku si abo komo minister bai disidí di riba bo mes bai paga e fondonan aki, abo ta personalmente responsabel pasobra e fondonan aki a wòrdu duná kaba na Saba i nan a wòrdu usá pa otro propósito. Tabata tin e VU-regeling, tabata un di e otro puntonan, zak en kleedgeld, tur esakinan ta sinku punto e stukkenonderzoek a wòrdu kondusí. Despues ku esaki tabata kla, si mi no ta hera ta dieskuatro di yanüari, esaki a wòrdu entregá ku aprobashon di e register accountant ku a kondusí e stukkenonderzoek na DWIZ, CAD i Directie Financiën pa nan por brinda un advis riba esaki. Nan a brinda gobièrnu advis i e advis aki ta papia duidelijk ku tabata tin mal maneho di e fondonan i esei ta loke nos ke trese klaridat riba nan pa esaki el a wòrdu hasí den pasado bel awor ki nan ban kuminsá kon nos ta bai atendé ku e fondonan ku gobièrnu ta duna wòrdu usá pa e propósito ku nan ta wòrdu duná i esei ta e diskushon ningun momento ta diskushon ku gobièrnu no ke verpleeghuis eseinan esei ningun momento ta ta diskushon pero esei ta e E manera di hiba politica y crea incertidumbre cerca e trahadornan y cerca e pashentnan pa asina ki nan no yega na solucionnan concreto. Mientras tanto, no solamente e parti di Saba y minister ta tin un discusion, pero claro, ora ki con aki pasa, politica ta cay den mesora. Señora Mervin Wyatt-Ras, miembro di parlamento di e partido color berde, Den parlamento tambe tin opinion. Señora Mervin White, ku tur respet, ta un di e personanan ku ta bin for di e ámbito sosial. Semper el a papia riba retonan sosial i asuntunan sosial. Ta djeinan el a bin, esei el a studia i mi ta kere ku nos ke skucha su opinion pasobra Esaki no ta bin pa papia pa papia, esaki ta bin pa papia loke ke la studia i loke ke la sa. Pasobra muchu politiko ta papia pa papia sin sa kiko nan a papia. Awel Leori, señora Mervin papia pa nos tende kiko bo tin di papia. Awe nos ta kinan dilanti Huize Maristella, cual ta un di e facilidadnan di Stichting Bejaardenzorg Aruba, SABA, cu ta tin un capacidad di 98 cliente. Bo por bisa ku Saba tin otro fasilidatnan tambe, tin San Pedro Verona ku tin un kapasidat di 109 kliente i tambe e fasilidat na San Nicolas, e sentro di kuido na Palisiaweg ku tin un kapasidat di 80, sinembargo esaki baha na 48 kliente. E situashon ta asina ku tin un krísis awor den Saba i e outor di e krísis aki ta e gobièrnu aki. Pakiko? Pasobra ku den Saba pa hopi aña ta konosí desde aña 1972 ta duna e kuido i guia na diferente personanan di terser edat unda ku e guia ta mas bien e opvang pa duna e personanan aki un mihor bo ta bisa akohida pasobra nan famianan no por kuida nan. Sinembargo durante e ultimo añanan e pensamentu i e kantidat di klientenan i e konstelashon mas bien di klientenan a bira di tal forma ku no por duna e ayuda e kuido mas manera ku tabata antes. Awoki tin mester di mas profeshonalnan ku tin e spesialismo di ouderengeneeskunde i tambe ku ta spesialisá tambe den enfermeria pa asina duna e kuido na e diferente personanan. I esaki ta un punto di diskushon, di diferensia di opinion entre gobièrnu i e Saba, direktiva i tambe e direktor i tambe esnan ku ta envolví ku Saba. Pakiko? Pasobra ku minister ta pensa ku Saba lo mester ta un bejaardenzorg, sinembargo esnan ku ta traha den Saba, e direktor i esnan ku ta dirigí Saba ta di opinion ku e mester ta un verpleegtehuis, ke men unda ku ta duna mas bien e parti enfermeria. Pakiko? Pasobra e klientenan, manera nos a haya informashon, 75% di e klientenan tin problemanan ku demensia. Otro klientenan tambe ku ta den Saba Tin di nan tin sinku pa seis problemanan òf malesanan króniko pa kual nan tin ku haya tratamentu. Tin pashèntnan ku ta sufri di diabetes, nan tin problemanan tambe ku nan mester haya dialise, otronan tin heridanan na nan pia, no por move, ta riba kama. I esnan ku tin un bo ta bisa ku ta demen ku tin demensia tin mester hopi ayudo i kuido pa asina nan por move, nan por kana. Tin di nan no por baña nan mes òf nan mester wòrdu kuidá riba kama pasobra nan no nan no por kome nan mes. Asina ei tin diferente trabounan pisá ku a bin na enkargo di e trahadónan i e funshonarionan di e fundashonnan aki pa asina yuda e klientenan. Mientrastanto dia 23 di mei, basta resiente, awe ta kiko? Awe ta 25? Sí, awe ta 25 di mei, dia bai lagami ku tanto spita pone mi biaki. 23 di mei, antayera, un karta dediká na SEPA, di kual ta firmá pa minister Ursel Arends, de minister van Transport, Integriteit, Natuur en Ouderenzaken. E tema, título di e karta ta bisa, Accordering betaling vakantieuitkering werknemers Saba. E lesa esaki na hulandes pa e trahadónan pasobra tin hopi preokupashon si e trahadónan di kobra nan labijan fin di yüni ki. Awèl, aparentemente bo labijan ta sigurá mi ruman. Geachte mevrouw Brito, naar aanleiding van uw navraag inzake het boven aangehaald onderwerp kan ik u als volgt berichten. Op 6 op de begroting van land voor 2023 is een bedrag van 20.000 884.400 op. Dus 20 miljoen 884.400 opgenomen ten behoeve van ouderenzaken. Dit bedrag is mede bedoeld voor de vergoeding van de door Stichting Saba namens Land Aruba verleende diensten bij de uitvoering van mijn beleid inzake ouderenzorg. Inmiddels staat vast dat Saba met publiekelijke middelen en zonder het afleggen van verantwoording een eigen beleid wenst te voeren. Hierdoor is een impasse ontstaan tussen land en Saba. Overigens dient er met klem opgemerkt te worden dat de huidige impasse het gevolg is van een langslepende wantoestand. Eveneens naar aanleiding van uw verzoek en zoals ik aan u in het bijzijn van de landsbemiddelaar heeft toegezegd, zal ik, zeker onder deze moeilijke omstandigheden, er alles aan doen om de rechten van de werknemers en de zorg aan de, aan de cliënten te garanderen. Gelijk het geval van de Bashi-premie van het aan het begin van het jaar, zal ik ook ten behoeve van de vakantieuitkering middelen beschikbaar maken. Ik benadruk echter dat Saba gehouden is om bij haar reguliere bedrijfsvoering reserveringen op te bouwen voor beide bedragingen, Bashi-premie en vakantieuitkeringen. Beide voorschotten worden daarom in vermindering gebracht op het in het begroting van land opgenomen bedrag. Saba ontvangt hiervoor separaat een een missieve op hen te attenderen dat de opgebouwde reserveringen alsnog in de kalenderjaar dienen te worden ingezet ten behoeve van de bedrijfsvoering. U ontvangt gelijk aan de, gelijk aan de landsbemiddelaar kopie van mijn instructie tot overmaking aan de Saba van het bedrag voor de vakantieuitkering in juni van 1 miljoen 21.443 gulden als voorschot op de subsidie. Tot slot, ik deel uw zorgen ten aanzien van de werknemers en cliënten van de Saba en ik hoop deze hiermee enigszins te kunnen verlichten. Met vriendelijke groet, Comindamento, Ursel Arends. Ke men trahadornan di Saba, Minister Ursel Arends a kabi manda un karta kaminda ke ta lòs un mion 21 mil florin ku 434 florin den direkshon di bosnan pa asina por regla un ke otro pa asina nos por haña pa Saba en todo kaso por tin sufisiente sèn pa por paga vakantie uitkering un djis fin di luna aki di yüni di jun kaminda ku nan ta pendiente. Un rato pasá nos a mira Mervin Wyatt-Ras, awor nos ta mira señor Mike Eman ta den un entrevista bibo for di Saba y nos ta purba haña at least un pida, ta spera ku ta bai tuma e programa completo, pero un pida di e comentario di Mike Eman para pafor di Saba. Mi ta mir'é hunto ku señora Mervin Wyatt-Ras y señor Wendrick Cecilia. Ku tin un insertidumbre i no tin e sosten di gobièrnu pa e trabou ku enfermeranan ta hasi den e kas di nos grandinan. Un trabou sumamente importante, un trabou ku hopi bes ta trabou manera ku famianan ta hasi pa nos grandinan. Ora ku un famia no por mas òf no tin yunan ku tin e edat òf tin e rekursonan pa por hasi e trabou di kuida Nos mamanan, nos tatanan, nos abuelanan, ta enfermeranan aki ta kuida nan i tin un instituto ku ta manehá henter e proseso aki i ta haña supsidio di gobièrnu i na e momento aki gobièrnu tin tres aña ta kòrtando e supsidio di Saba kousando ku Saba den diferente rapòrtnan a informá parlamento tambe ku si kos sigui asina asta kalamidat por tuma lugá den Saba kaminda ku e dòkternan i e spesialistanan ku mester yuda kuida hunto ku enfermeranan duna e kuido médiko intensivo ku nos grandinan mester. Na e momentonan aki e plaka ku ta wòrdu kòrtá ta afektá e kuido médiko aki den Saba i nos ta mira kaba ku e kantidat di personanan den Saba a baha na 200 pasobra e rekursonan no ta yega miéntras ku tin un lista di espera di kasi 600 persona ku ke drenta den kas di nos grandinan. E ta un iresponsabilidat ku Minister Ursula Arends pero henter gabinete Wever-Croes a tuma ku yen rekensom ta bisa dikon nan ta tumando e aktitut aki pero nan no ta mira sorpasá e rekensom aki i mira ku nan ta afektando e kalidat di bida di nos grandinan ku a entregá nan bida pa nos. P'e motibu ei avp no ta bai deskansá. Awe tambe kolega Mervin Whiteras a duna deklarashonnan basá riba e último informashonnan ku nos a haña. I awe merdia nos a kuminsá e enfoke ariba un enkuentro ku tur e institutonan, stakeholders, ku na e momento aki gobièrnu no ta skuchando, pero ku nos si kier skucha pa nos por forsa gobièrnu pa buska un solushon, pasobra e no ta akseptabel ku na e momentonan aki e kuido di nos grandinan ta kore peliger, e kalidat di e kuido ta kore peliger, enfermeranan ku meresé un atenshon, meresé un apresio pa nan trabou ta sinti un menospresio i un bestuur di Saba den un insertidumbre kompleto ku no ta bon pa kuido di nos grandinan. Den asumiendo e situashon ku señor Eman lo tabata na enkargo di e situashon aki, kon lo lo a pake an? Importante den esaki ta pa mustra ku kada bes ku nos tabata den gobièrnu i tabatin retonan kaminda ku bo mester buska mas fondo pa perkurá, por ehèmpel pa nos grandinan, nos no a wak promé bisa e ta kosta tantu i nos no tin. Nos a wak promé kiko nos tin ku hasi. Por ehèmpel. Enfermeranan ku tabata o ta traha aki den nan na Paviljoen pero tambe na Maristella, tambe na kuido di nos grandi na San Nicolas no tabatin un penshun. Nan ta traha añasnan, tin bes tabatin enfermera ku nan edat ta mas alto ku esunnan ku nan tabata yuda pasobra nan no por a bai kas pa tuma un penshun pasobra e AOV no tabata yega. Anto ora nos a yega nos a bisa e situashon aki no por sigui asina. Anto huntu ku sepa e tempu ei nos a negoshá, nos a mira kiko ta kosta pa introdusí un penshun pa e enfermeranan, el a kosta tantu miyon. Nos a mira tambe ku tin hopi enfermera ku ya tabata riba edat ku lo no por bou op un penshun mas. Nos a bisa oke, nos ta ofresé nan un lump sum, esun ku ke bai pasobra nos no ni bisa ku nan tin ku bai, pero si nan ke bai nan tin ku tabata 65, 70 aña kaba. Nos a introdusí un lump sum. Tur esei a kosta miyones di florin, pero e tabata husto pa hasiele i nos a buska un kaminda pa hasié. I esei ta e diferensia entre e gobièrnu aktual, ku kada bes ora ku nan no ke hasi algu ta usa sifranan, ta manda CAD òf ta manda kualkier departamento di finansas pa hasi kalkulashonnan, pa bin parlamento presentá un ekskusa, pasobra e kurason realmente no ta den buska e solushon i esei nos ta konvensí ku ta e problema na e momentonan aki. Masha masha danki, nos lo keda pendiente e ora di e resultado di e reunion aki di esnan di parti di avp hunto cu e fundacion di Saba. En bibo for. Danki Elizabeth Guanipa for di Saba ta haciendo informacion pa nos hunto cu ex minister president actualmente lider di partido avp Señor Mike Eman. Na e otro banda di pantaya mi tin el propio alcalde de Bogotá, e guy cu ta biba na Colombia, mi señor. Mi ta kere ora yega inmigracion ta bis'é, Tu otra vez, tipo, ke haces? Pete Andrade, for di Bogotá, ruman, con costa y banda, parce. Akinan ta hopi bon, no? Anto na Medellin nos ta, parce. Akinan nos ta na Bogotá y bo mes sa, ta djaweps pa djadomingo mi tabata akinan y djadomingo a mi Aruba, djamars nos tabata caminda bek pa aki pa trabou pa hunto cu e delegacion, comision comercial. E siman pasa tabata cu famia, cu mi casa y awor ki nos ta aki. Pero importante ta cu tin cosnan bon ta pasando, e comerciantenan local ta buscando Tur e posibilidatnan pa asina hasi negoshi i krea un bon manera pa logra mihó preisnan pa nos isla hasiendo negoshi ku Colombia. I netamente esei ta loke ta pasando na e momentonan aki. I ta p'esei mes awor aki nos ta bai trese algun informashon ku nos a hasi kobertura aki na Bogotá. Primeramente laga mi kuminsá na bisa ku na Bogotá ta tin un selebrashon na e na e kas di e embahador di Reino Hulandes aki na Bogotá, unda ku a selebrá 40 aña di presensia di ata latino na Colombia. I manera ta konosí esaki ta un merkado sumamente bon for di Colombia, un merkado ku awor aki kada biaha ta bira mas grandi. Tin sifranan ku kada biaha ta birando mas i mas ku ta kibra rèkòrtnan di otro añanan. 2019 mi a komprendé tabata un rèkòrt, tabata 2018 tabata un rèkòrt úniko pa loke ta e bishitantenan. Di e kuarentanan aña ku tin pa awor aki un total di 27 miyon pasahero kolombiano turista a bin Aruba. Esei ta un sifra hopi bon halto mes. I tur dia tin vuelo, hasta dos vuelo pa dia tin biaha, tin vuelo for di Colombia. I nos tabata presente, Patrick, i pueblo di Aruba na e residencia di embahador di Reino Hulandes na Bogota, ora cu ta tin un celebracion pa e cu e 40 aña di ata Latino America na Colombia, staciona aki na Colombia. E ceo di ata, Ronella Cruz, tambe tabata tei. E dia prome e tabata na Cancun pa atende reunionnan importante. El a bula e mesun dia, esta ayera, pa bin djaranson pa bin Bogota pa atende e encuentro aki y nos a logra papia cune y esaki tabata su reaccion encuanto e 40 aña di ata Latinoamerica staciona aki na Bogota. Hoy celebramos la relación estrecha que Colombia tiene con Aruba. ilustrada por la presencia de ATA en Colombia ya por 40 años. Hoy celebramos esta ocasión con grandes amigos de Aruba, cada uno de ustedes. La celebración de hoy confirma los lazos existentes y la amistad fuerte que hay entre nuestros países. Quiero darles las gracias a todos nuestros socios de negocio, tanto aerolíneas como tour operadores y agencias de viajes que nos han apoyado activamente en la promoción del destino durante los 40 años. Yo tengo mucha confianza que vamos a fortalecer estas relaciones entre Aruba y Colombia. Y ya felicitamos a ATA, a Aruba Tourist Agency, por sus 40 años. Nos ta celebrando awe 40 aña en berdad di Oficina di Turismo di Colombia na Colombia. E ta importante pasobra ta un refleho pa nos socionan akinan, e ta un refleho di e un compromiso cu Aruba tin den temponan bon y den temponan malo. No ta semper cosnan ta ta facil y no semper e ta. Nos mester corda cu na dado momento esnan cu kier a bishita for di e mercado aki mester a aplica pa un visa y pasa den proceso di un visa. Pues un di e tareanan principal cu unda nos a colabora cu diferente di autoridadnan ta trata pa purba elimina esaki y nos a logra tambe. Despues a habri un otro etapa basicamente pa e mercado aki. Pues e ta e mercado primario pa Aruba ora cu bo ta papia di Latinoamerica y pa pone den contexto si bo wak e historia di Latinoamerica pa Aruba for di diesnuebe ochenta te cu december binti 22 Aruba a ricibi un total di 27 miyon di bishitantenan for di e region di Latinoamerica. Pues e ta keda ta un parti integral di e strategia di Aruba pensando aki tambe riba diversificacion. Hoy, en el 2023, con el apoyo de nuestros amigos de Wingo y nuestro apoyo de nuestros amigos de Avianca, podemos decir que a partir de julio, con la nueva ruta Cali-Aruba, Aruba va a contar con 20 frecuencias semanales. Y estamos orgullosos de eso. Gracias. Adicionalmente, a los pasajeros, a los turistas colombianos, hace 40 años recibimos 9.901 colombiano en el 1983. En el 2018 llegamos al pico de colombianos. 36.800 colombianos turistas visitaron Aruba, disfrutaron Aruba, desconectaron en Aruba. Pero para 2023 no solo queremos crecer Argentina, Chile, Perú, Brasil, Ecuador y otros mercados, sino en el 2023 vamos a romper el récord en Colombia y vamos a llevar entre 38.000 y 40.000 colombianos por primera vez en la historia de Aruba. Ta hopi contento cu esey nos a logra e aña aki, sigur un di e logronan tabata ta e inicio di British Airways for di mercado Europeo y e otro logro ta locual nos a anuncia awe cu ta e aerolinea Latam cu ta inicia servicio aereo entrante december. Esaki ta algo tambe por cierto cu nos a traha hopi hopi largo riba dje conhuntamente cu aeropuerto, cu Ministerio di Turismo entre otro y nos ta hopi orguyoso di esaki. E ta e ori e hub cu ta ta falta den Latinoamerica. Nos tin Bogota cu ta un hub pa atrae no solamente Colombia pero otro mercadonan. Nos tin e hub di Copa cu ta na Panama. Nos ta ta falta e hub di Latam cu ta na Lima, Peru. Cu Lima, Peru nos lo atrae ori mas di e mercado argentino, brasilero, chileno y peruano. Y esey ta e meta tras di e estrategia aki. Nos ta hopi contento cu esaki nos por a anuncia awe. Y vamos por otros 40 años mas con el apoyo de ustedes. Salud! Salud! Esey tabata e parti final pa brinda pa otro 40 aña mas di ata Latinoamerica cu sigur ta haciendo un tremendo trabou y m'a mira cu mas y mas ta e interes for di destinacion Colombia, Aruba y e hubnan pasobra den un mesun avion ora nos ta sinta den avion pa Aruba of di Aruba pa Colombia Bo ta skucha e brasilero, bo ta skucha e otro nashonalidatnan sintá den e avion ei ku ta usa e buelonan aki komo hub pa nan por yega Aruba i deskonektá un tiki for di e área kaminda ku nan ta prosedente. Pues esaki ta informashonnan positivo. Kòrda bon Aruba, Patrick, nos ta hasiendo yen di hòtèl nobo, tin vários hòtèl ta biniendo i bo tin ku yena nan. I si bo no tin èkstra stul, èkstra pasahero, èkstra turista ku ta yega nos isla, anteor ei nos ta den un problema pasobra ta hòtèl bashí nos lo bai tin. I kada turista ku yega, naturalmente, Pa komersio e ta nifiká pasobra na momento ku e bèrdè kore, e dòler kore, e ta nifiká hopi pa nos pais. Mientrastanto, Jordan Cruz ta e persona ku ta na kabes den momentonan aki di ata Latino Amerika i e tambe tabata presente naturalmente e ta enkabesá Ata Latinoamerica na e momentonan aki y nos a acerk'é tambe na e celebracion di cuarenta aña di presencia di ata na Colombia. Esaki tabata e conversacion cu nos tabata tin aki na Colombia. Aruba ta celebrando cuarenta aña den e mercado colombiano y esaki no ta logra di un dia pa otro, tin varios personanan cu a contribuí na esaki y awendia, Den 2023 nos ta pensando, nos ta proyectando mas bien di yega un numero record pa Colombia. Den 2018 nos a yega na 36.800 colombiano, cu ta e numero mas alto di colombiano turista cu a bin bishita Aruba, disfruta di Aruba su hotelnan, su lamanan y desconecta. Pero pa 2023 no solamente nos ta proyecta un un crecimiento den Argentina, Brasil, Chile, Peru, sino tambe pa Colombia. Nos ta spera cu nos ta bay yega entre 38 pa 40 mil turista colombiano pa 2023. Y esaki ta yena nos di orguyo, pasobra esaki ta parti di economia di Aruba y nos ta sinti cu tin un demanda halto di Latinoamerica y den e caso aki di Colombia cu ta sigui creciendo. Tambe ta viceversa, tin hopi turista Arubiano ta biniendo Colombia, pasobra mira e desaroyo aki tambe ta creciendo cu ta pone varios aerolínea ta cuminsa bula di Colombia pa Aruba. Corectamente, awendia e. E ban bisa e aerolínea ta depende hopi di e turismo ku ta bin di Colombia pa Aruba, pero tal komo manera bo ta menshoná tambe tin hopi rubiano ta bishitando i den un kombersashon ku Wingo resientemente nan ta bisando nos ku desde Medellin òf e arubianonan mas ku tur kos ta bishitando Medellin. Cali ta bai kuminsá den promé siman di yüli, esaki tambe nos ta kere ta bai ta un bon opshon pa e arubianonan, pero sigur e kaleñonan tambe lo bishitá Aruba. Pa lokual tambe ta. Kiko otro Aruba por hasi? Pasobra tin varios isla tambe ta kompetí den e merkado òf destinashonnan manera Cancun, Punta Cana ku hopi biaha kisas bo ta haña nan ta un tiki mas barata. Tin e merkado si den Latinoamérika pa e Aruba pasobra nos tur sa ku Aruba ta tòg wèl un destinashon di luho. Excelente pregunta. Aruba nos ta posicion'é como un premium accesibel. Nos no ta compara Aruba cu Cancun ni cu Punta Cana pasobra e destinonan aki ta destino di masa. Destinonan cu bo ta bay lama y bo ta haya dos, 3000 persona. Aruba como estrategia nos no ta busca esey. Aruba nos ta busca calidad di turismo y p'esey nos ta splica e turista tambe cu ta bay bishita Aruba cu bo ta pagando un prijs un poco mas premium pero tambe pa ricibi un producto y un servicio premium. Finalmente, kiko mas nos por spera di e merkado latinoamerikano i di ofisina di Colombia pa e siguiente lunanan? Ta bai tin mas rutanan? Ta bai tin mas vuelonan ta bin for di e region? Sí, bon, tin hopi di spera di Latinoamerica. Nos tin un team importante ku nos ta trahando duro den Latinoamerica. Esaki tin varios aña kaba ku nos ta trahando riba esaki. Nos tin aktualmente Avianca ku Copa ku ta fuerte, ku poko poko nos ta yegando na e numernan di 2019. I manera a wòrdu anunsiá awe, E aerolínea Latam Airlines ta bai ranka dia dos di desèmber ku ta bai ta promé biaha ku ta bai tin un buelo dirèkt di Lima pa Aruba ku Latam Airlines i nos ta sinti ku esaki ta bai aportá masha hopi mes pasobra esaki ta bai konektá ku e personanan di Argentina, di Brasil, di Chile i den e kaso aki di Perú. Antes nos tabata tin un hub òf un merkado pa Brasil, esei tin su retonan? Brasil tin su retonan, pero independiente di esei, Brasil ta e tercer mercado mas importante pa nos awendia. 12% di Latinoamerica ta bin di Brasil y poco poco nos ta trahando pa crece riba esaki. Brasil ta un mercado cu ta gasta bon riba Aruba, ta tip bon, ta consumi riba e isla, haci shopping, restaurant. Dus esaki ta e tipo di clientenan of di turismo cu nos ta buscando. Salud. Danki! Esey ta informacionnan cu nos ta treciendo for di Bogota na e momentonan aki. Esaki ta riba e asunto di ata, turismo y nos comercio. Loke ta importante pa señala, Patrick, ta cu cada yu di tera cu ta traha pa Aruba den exterior ta haci extra esfuerso pa asina logra nan meta y asina laga Aruba goza di loke ta e trabounan cu nan ta desplega unda cu nan ta, por ehempel aki na Colombia, na Bogota, manera por ehempel mes e e oficina di ata Latino America. Pues esey ta loke por splica bo n'e momentonan aki relaciona cu ata. Pa loke ta e reunion comercial of e encuentro, e mision comercial mes tambe ta bayendo hopi bon mes en general cu e diescinco empresanan cu tambe a join e mision aki hunto cu Departamento di Asuntonan Economico y tambe Camara di Comercio y Minister Geoffrey Wever. Mester bisa cu embahador den e caso aki di Reino Hulandes staciona Na Colombia, na Bogotá, nos a acerk'é tambe Ernst Norman y nos a puntr'é con cos ta canando, con e ta sinti despues di dos dia di bishita, con e ta sinti cu e reunionnan ta andando, su su movicionnan hunto cu Minister Geoffrey Wever, etcetera, etcetera. Esaki tabata Ernst Norman ta papia cu Enfoke, binticuater ora trempan y Headlines Group. Het is voor ons een eh, geweldige eh, gelegenheid om de minister van Economische Ontwikkeling met een grote delegatie met 15 bedrijven hier op bezoek te hebben. Ehm, het laat ook het belang zien eh, van dat Aruba hecht aan de samenwerking met Colombia. wij werken ook samen als ambassade met het Holland House intensief om die samenwerking tussen Colombia en Aruba te versterken. Eh, we doen er veel aan. Er zijn ook regelmatig bezoeken. Minister Wever is deze week op bezoek. Vorige week waren de ministers eh, Maduro en Cruz hier op bezoek. Dus het laat ook echt zien, ook van het politieke niveau, het belang dat, eh, dat Aruba hecht aan de relatie met Colombia. En ja, wij zetten ons vol erop in. Dus wij zijn heel blij ook met het bezoek, ook met die 15 bedrijven. Want die moeten het uiteindelijk doen. Hè. Die 15 bedrijven krijgen uh, iets van 115 afspraken voor matchmaking. En die moeten uiteindelijk ook hun partners zoeken waar, waarmee ze zaken willen gaan doen. Want dat schept uiteindelijk werkgelegenheid en kansen voor Aruba. Maar wat zijn de grootste uitdagingen voor een bedrijf in Aruba om een soort um, zaken te doen in Colombia? Nou ja, voor elk bedrijf dat hier komt is het belangrijk om relaties op te bouwen. Het is niet van dat je één keer komt en dat je dan eh, meteen de zaak kunt doen. Je moet vertrouwen wekken, je moet uh, relaties opbouwen. En het grote voordeel voor Arubanen is dat de meesten ook wel Spaans spreken. En dus de taalproblemen hebben ze niet zo. Dat is natuurlijk een groot probleem voor Nederlandse bedrijven. Maar Arubanen kunnen wat dat betreft meteen eh, makkelijker werken aan het opbouwen van relaties. Maar er is toch ook een, eh, zijn obstakels zoals regelgeving, bureaucratie. Dus je moet het land goed leren kennen, je moet goede adviseurs hebben. Ehm, dus denk niet dat je in je eentje alles af, af kunt. Gebruik de kennis van de ambassade van Holland House, maar ook andere adviseurs om eh, te zorgen dat jij goed eh, beslagen ten ijs komt. In welke sectoren kunnen Aruba zelf eh, zich intensificeren? Kijk, Aruba heeft natuurlijk een, een economie die gebouwd is op toerisme. En tegelijkertijd heeft het de ambitie om te diversificeren. En ik denk dat er heel veel kansen zijn, juist ook om te kijken op de dienstensector, de IT-sector, maar ook bijvoorbeeld bouwbedrijven, om daarmee samen te werken. Voor eh, Aruba is het heel belangrijk om te kijken naar, eh, naar voedsel, voedsel exporterende bedrijven, groente en fruit, of die niet direct naar eh, zaken kunnen doen met Aruba. Want het, het is erg duur op Aruba, voedsel. voedsel. En ik denk dat dus ook bedrijven op Aruba partners kunnen zoeken hier waarmee ze dan goede relaties kunnen opbouwen. Esei ta informashonnan di Ernst Norman, embahador di Reino Hulandes aki na Bogotá, stashoná na Bogotá. Un kos ku ta resaltá, i ayer a kaba Patrick, miéntras ku bo a pèrdè bo avion na Panamá, mi mester bisa bo ku na na Colombia e punto di importashon di karni di Colombia pa Aruba. Ta algo cu m'a trece dilanti, hasta m'a papia cu entre otro e comerciante empresario Hubert Dirks cu tin ya pa mas cu dies aña mi ta combersa cune ariba e tematica aki. Nos a mira ministernan di Salubridad Publico tras di ministernan di Salubridad Publico di Gobernacion di mep, avp, mep por red y awoki rais cu mep cu nunca por a logra pa nos por haya carni procedente for di Colombia anto na un miho prijs. Ironia di bida ta cu nos ta manda pashentnan di Aruba pa Colombia, tur hende ta come carni kibou, hendenan di Merca y Europa ta bin Colombia nan ta come carni, pero na Aruba nos toca importa of laga carni drenta Aruba, pasobra ya pa algun decada caba a stop carni di Colombia pa drenta Aruba, den pasado carni di Colombia tabata bay Aruba a stop e. Pasobra mester tin un akreditashon di US i tambe EU pa asina Aruba por haya karni di Colombia na Aruba. Imagina bo. Pero mientras tanto ku tur e e lokura aki, ami ta bira un lokura, ami ta hea un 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 koi kens, un mi no ta komprondé kon no ta stroba komersiantenan di hasi negoshi ku un karni di kalidat for di Colombia na un mihó preis. Dikon mi ta bisa bo ku e ta ridíkulo, Aruba? Pasobra na Kòrsou, Boneiru, tur ta importá karni for di Colombia, pero Aruba ke hunga komo e pais mihó, pero rubiano ta bin Colombia, nan ta kome delas un karni ku tin na abundansia, pero Na Aruba, burocracia, ridiculez of ta un cartel, mi no sa, cu nan no ke laga carni di Colombia yega Aruba. Awel, nos a puntra e embahador Ernst Noorman, embahador di Reino Hulandes staciona na Bogota, Bo ta tuma nota di esaki? Kico bo mes ta pensa ariba e cos aki? Con bosnan ta mir'e pasobra Kòrsou, Boneiru ta risibí karni, pero na Aruba no ta hasi un idiotes di otro mundo. Ta menesa blat públiko ta esun ku tin ku akordá pa esaki tuma lugá. Mester bisa sí, mester bisa sí, ku eks minister Andin Bikker ta aki tambe huntu ku minister Geoffrey Wever. Andin Bikker ta aki na den e delegashon tambe pa asistí Minister Geoffrey Wever netamente ariba e tematika aki, pero representando Ministerio di Minister Dangui Oduber. Pasobra Minister Dangui Oduber ta e minister responsabel pa pone e firma pa finalmente duna okey pa Carni di Colombia por yega Aruba no miho prijs. Y e con aki bo bay facil. E con aki bo bay masha facil mes. Haci inspeccion, manda bo inspecteurnan, wak e mataderonan y abatuarnan kinan, papia cu esnan cu ta envolvi den e benta di carni, cada tanto tempo bin haci un otro inspeccion y asina bo ta garantisa y kita cualke duda cu bo tin ariba e calidad di carni, cual motibo ta stroba esaki di drenta Aruba. Pasobra na Kòrsou i Boneiru nan ta haya kònteinernan di karni di di Colombia i na Aruba nos ta hasiendo nos mes komo e pais perfekto mientras ku nos ta manda nos mes yuiternan Colombia pa azv i nan ta kome karni aki bou. E ta zona manera un tiki ridikulo pero Esaki ta loke tin awendia. Kiko Ernst Noorman mes ta pensa ariba e tematica di carni cu no por den Aruba, pero Corsou cu Boneiru si e ta yega pa añas caba? Kijk, dat is een, dat is een thema wat al lang speelt tussen Colombia en Aruba. Aruba wil wel graag importeren, maar tegelijkertijd heeft Aruba zelf strikte regelgeving. Curaçao importeert vlees uit Colombia. En Aruba zou dat ook kunnen, maar het ligt uiteindelijk aan het feit van welke, welke restricties legt Aruba zelf op aan zichzelf voor het importeren van vlees. Ik denk dat er mogelijkheden zijn voor veilig, eh, veilig vlees te importeren uit Colombia. Kies de goede eh, slachthuizen uit. Eh, laat ze regelmatig bezoeken door inspecteurs. En dan kan je op een veilige manier vlees importeren uit Colombia van goede en hoge kwaliteit. Wat heeft Curaçao anders gedaan dan Aruba dan? Heeft ze zo'n restricties meer een beetje versoepeld of zoiets? Nee, wat, zoals ik heb begrepen is het ministerie van Gezondheid van Aruba die tot nu toe uh, tegenhoudt vanwege zorgen over uh, de kwaliteit van het vlees. Uh, die restricties heeft Curaçao niet, dus dat maakt dat wel mogelijk. En ik denk dat het op een veilige manier kan. Uh, maar het is gewoon een kwestie van ken je je leverancier, zorg dat je de slachthuis kent, uh, heb daar goede relaties mee, laat het regelmatig inspecteren. En dan weet je waar je, waar je aan toe bent met de import van vlees en dan kan je het op een veilige manier uh, doen. Y no solamente Patrick y pueblo di Aruba eh, ta stroba importacion di carni, pero m'a pa conversa cu comerciantenan conoci um, na Aruba cu tin agencianan, por ehempel na Cerro Blanco, nos amigo Pedro Texeira mes, cu ta un bon amistad di nos, nos a papia cune, e ta bisa mi Speed, e coki ta zona ridiculo, ami nan ta strobami di importa Bleki, por ehempel, di soseishi for di Colombia na un bon prijs pa e pueblo, pasobra e asuntu di carni aki ta bira henter un discusion. No solamente carni cu bo ta hasa mesora, pero hasta e producto di carni cu ta bini den bleki tambe a bira henter un problema cu bo no por import'é, tres'é Aruba y bent'é, bend'é na un bon prijs na e pueblo di Aruba. Pero nos minister Geoffrey Wever ta tin un reunion asisti tambe pa ex minister Dan ex minister Andin Bikker cu ta consehero di Dangui Oduber y tey pa representa Dangui Oduber na e momentonan aki ariba e tematica di carni. Despues di e reunion aki nos a papia cu minister Geoffrey Wever pa e mes splica unda nos ta para. Abo ta kere Ku abo lo logra e biaha aki si pasobra tempo di Boshi no, tempo di Alex Schwengle no, tempo di Richard Visser no, Dangui di Ber den e gobernashon anterior no i awo ban wak kiko di pasa si finalmente hunto ku Geoffrey Wever hasiendo su esfuerso aki bou i tambe Minister Dangui de Ber ku a manda su konsehero Andin Bikker pa atendé e asuntu di karni prosedente di Colombia. Laga nos wak kon leu esaki lo bai yega awor si despues di e bishita ku nan tabata tin i reunionnan ariba e tematika aki. Pasobra e problema no ta juist akinan, e problema ta na Aruba, pero asina mes nan a toka e tema aki pa wak kon por hasi e trabounan pa mas fásil i ku tur e dokumentonan nesesario. Nan a topa ku e minister ku ta enkargá ku karni i laga nos wak kiko ta kon a bai ku e reunion. Minister Geoffrey Wever mes ta konta. Posicion di gobierno ta keda ta pa haci e maximo empeño pa por importa carne di Colombia pa asina trece un producto na un prijs mas atractivo pa nos ciudadanonan. Nos sa atrobe cu prijs di costo di bida ta halto, esaki ta un manera cu nos por baha e costo di bida. Esaki ta algo cu ta biba den gobierno y den e caso aki Minister di Turismo tambe, señor Dangui Oduber tambe a manda dos di su conseheronan Pa join nos den e mision comercial aki cu ta señor Andin Becker y señor Tilman. Nan ta compañando nos den e reunionnan caminda cu nos a adresa e punto aki tambe di importacion di carni. Awe mes nos tawata tin un reunion hopi fructifero cu ProColombia y cu e vice ministro di comercio riba e topico aki con nos por logr'e. E intencion ta pa bay over na firma un protocol sanitario. Pasey e conseheronan di Minister di Turismo y Salubridad Publico ta cu nos awe. Organisá e reunionnan riba e tópiko aki tambe. Mañan tambe nos lo sigui adresá e punto aki ora nos tin un reunion ku ta trata bastante parti di logístika, kon nos por trese e produktonan, den ki forma. I dus pa pa kontestá e pregunta e ta haltu riba agenda di di gobièrnu. Den den ya den entre ministernan tin konsensus ku nos kier esaki i nos ta trahando riba esaki tambe huntu ku diferente ministersnan. y cu e conseheronan. Dus mi ta spera cu pronto nos por tin noticia positivo y mi ta kere cu mirando con e autoridadnan colombiano ta reacciona ta mustra cu esaki mester por ta posibel. Pero nos tambe tin huiswerk pa haci y nos a palabra cu e autoridadnan colombiano cu nos ta bay haci nos parti y bin bek e ora cerca nan cu e manera cu nos ta kere cu mester implementa esaki. Pero si nos pensa bon, Kòrsou si a hasi a kaba, dus no tin ku reinventá e wiel. Kon bin Kòrsou si, Aruba no, nos ta tene un reino. Esei no tin ki kontradiktorio. No, e ta Aruba den pasado tambe tabata importá karni di Colombia. Un dado momento a bin un desishon, laga nos yama un desishon polítiko, ku kisas den momento ei tabata un desishon responsabel. Nos no bai den e detaye ei y a stop eigenlijk e posibilidad pa importa carni y e gobierno aki a dicidi cu nos ta bai ya retoma e tema y haci nos best pa por importe. Pero tin algun ya randvoorwaardennan cu nos como pais mester cumpli cune. Nos tambe tin un obligacion pa garantisa calidad y y percura cu e e transporte ta posibel. Esey ta locual nos ta haciendo den e forma aki. Personalmente mi no ta kere ke mester ta algo cu ta imposibel. Pero e prome paso ta ora cu tin boluntad politico y den e caso aki manera mi a menciona den e caso minister di Turismo y Salubridad Publico y mi persona nos ta na fabor di esaki y ta pasey e ta parti tambe di agenda aki pa nos por logra esaki. Fecha caba cu nos ta kere cu nos por tin ya un resolucion, minister bisa pronto, pero e aña aki otro aña. No, mi no por duna un fecha, mayan nos tin reunionnan cu Douane, Nos tin reunion ku e parti logistica y e ora nos ta bek na Aruba nos tin ku reconvene y wak kikon precies nos ta bai hacié. E bon ta ku nos a haya e backup di autoridadnan Colombiano ku ta kla pa yuda nos den esaki y ku ta ku ta willing pa pa duna maximo pa nos por logra esaki pa importa e carni na un prijs miho pa nos hendenan. Dus mi ta keda hopi positivo. Ban keda positivo y nos a spera cu p'e aña aki ainda nan por keda cla cu e asunto aki e loke ami ta considera un ridiculez di otro mundo pasobra si ya pa hasta si bo ta bisa cu ta un motibo cu mester tin un certificacion di Estados Unidos y tambe Europa pasobra turista bin Aruba etcetera, shownan aki na Colombia ta bin masha hopi turista tin buelonan di Merca hopi turista Mericano hopi turista Europeo ta bin aki na Colombia y ki bo ta kere nan ta come? Yerba? No! Nan ta come carni di Colombia. Pues e situacion cu nos ta pone nos mes den un situacion asina straño den e asunto aki, pa mi, mi ainda mi no por caba di compronde. Patrick, mi no sa kico bo mes ta pensa riba e asunto aki. Ta un cos cu ta stroba comerciantenan di haci negoshi pasobra apart cu bo ta trece carni fresco tambe, bo ta tambe trece Otro produktonan di karni for di Colombia i nan no ta permití esakinan drenta tampoko pa motibu ku tin un prohibishon pa karni for di Colombia drenta Aruba. I naturalmente nan tin mihó preis tambe. Hecho ta ku ta esaki ta keda un prerogativo di Minister Dangui Oduber, Minister di Salud Publico, pero manera pa señala mas trempan speed nos a mira si mi no ta kiboká ta un maneho ku Minister ex Minister Boshy Wever a implementa hopi aña pasá. Pero despues djei nos a topa asina hopi otro ministro di salud publico, Richard Visser, a bin Dòkter Alex Schwengle, a bin Dangui Oduber, cu mi ta corda for e cabes, ningun, pa un of otro motibo, a atende e asunto aki. Y mi ta corda hopi comerciante, pa menciona un di nan, nos amigo Hubert Dirks, hopi bia A yega diskutí ku nos riba e tema ei. Semper e tin motibu pa diskutí ku nos. Sin ta pa politik, ta pa karni, pero semper tin un motibu pa diskutí. Pero e semper ta diskutí riba e echo ku si nos por bende karni prosedente di Colombia, ku esei lo redusí e preis di karni na Aruba. Pero pa fun otro motibu ta manera ku Tin un kartelvorming pa nos keda bende karni ku ta bin for di Merka, for di Brazil etcetera pa e preis keda haltu. Anto e ora nos ta bai biba ku e problemanan ku nos tin awe mientras ku ambos partido, i den e kaso aki ta avp i mep, ta keda man krusá, komersiantenan ta strika plaka, probablemente ta sponsornan di kampaña, anto e pueblo ta esun ku tin ku paga un preis hopi mas karo. pa carni. Anto e preta cu awendia e prijs di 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 aerolineanan, a prijs di pasashi pa Colombia baha, Medellin a bira e new Miami pa mayoria Rubiano, ke men ta ok pa Rubiano subi avion bay Colombia come mas barata y come bon, pero nos no por bin ke carni Aruba. E tin algo un ta cuadra den e storia aki. Y nos tambe ta pendiente pasobra mi ta kere awor aki a manera awe Minister Geoffrey Wever ta bay tin un reunion cu entre otro Dian cu ta esnan cu ta encarga cu tur loke ta productonan, control etc. Entonces akinan bo mester tin cierto documentonan di douane prome cu bo saca tur e productonan aki nan mester certifica etc. Y mi ta kere cu poco poco mi ta kere awor si nan ta bay logra, awor si nan ta bay logra esaki, awor si mi ta kere nan ta bay logra pa e importa carni. Mi ta mir'é hopi cerca, pasobra si bo djis duna ehempel, for di Kòrsou i Boneiru ta ta hasi usa e carni, ta import'é i ta bende ku e pueblo, no djawe, pero hopi tempo caba, anto Aruba ta manera bira cara i por ta complacé mi no sa ken, i e ora ei nos ta bay wak con e koki ta bay caba. Pero nos tin mas informacion aki for di Colombia, Patrick. Entre otro nos tin e minister Geoffrey Wever ta conta con a bay cu su di dos dia di bishita aki na Bogota den e mision comercial hunto cu Camara di Comercio, huntu ku Departamento di Asuntunan Ekonómiko i tambe huntu ku diesinku empresa lokal ku a bin Colombia pa mira kon nan por hasi negoshi ku Colombia. I esaki tabata e mandatario ta splika kon tur kos a bai. Un dia hopi intensief. Nos a kuminsá shete or di mainta kaba ku un breakfast ku tur e partisipantenan di e delegashon i djenan nos a bai hunto Holland House kaminda nos a inougurá e presensia e ofisina di Aruba den Holland House. Tabata un momento hopi bunita pa hopi luna nos ta trahando riba esaki i pa hopi luna kaba nos eigen nos a firma kontrakt ku Holland House organisá esaki nos a ward'é pa e momento aki pa den kompania di nos komersiantenan nos inougurá E presencia di Aruba den Holland House un bunita oficina. Awor Aruba tambe tin su presencia. Esnan cu ke haci negoshi cu Aruba na Colombia tin un caminda pa bay y nos Arubianonan cu kier haci negoshi cu Colombia tin un presencia, un caminda cu nan por bay na Colombia tambe pa pa haya informacion, pa meet cu hende, pa intercambia di idea. Dus e ta hopi nice pa pa por a logra esey awe y den compania di tur e empresarionan cu a compaña nos. Despues di un rato nos a inaugura tambe e oficina di IBS di e Komersiante Darryl Maxwell ku tin su ofisina na Colombia awe tambe nos a kòrta e sinta di su empresa. Pues ta bunita pa wak ku e vishon di e komersiantenan ta alineá tambe ku vishon di gobièrnu. I despues nos tabata tin diferente presentashon ku nos a organisá pa nos empresarionan di hasi negoshi na Colombia. Dus a duna un splikashon kon bo ta hasi negoshi na Colombia, kiko bo tin ku pensa ora bo hasi negoshi na Colombia. I tambe kiko ta e oportunidatnan di hasi negoshi na Colombia. I e tabata algu hopi interesante. Mi mes a haña interesante pa wak tur e oportunidatnan ku Colombia ta ofresé. Despues di esei nos tabatin un almuerso ku e embahador hulandes ku a invitá e delegashon ofisial akinan den su residensia pa un ya un lunch kaminda nos por a interkambiá di idea. Papia kon nos ta sigui kristalisá e relashon entre Colombia i Aruba. Despues di esei nos a bai nos a topa ku un gremio komersial e mesun topiko i na final di e dia nos a bai nos a tabatin un reunion ku e vise minister di komersio di Colombia i Pro Colombia ku ta e e organisashon ku ta yuda eksportashon for di Colombia pa otro paisnan. Tabata reunionnan sumamente fruktífero ku ta wak ku tin interes grandi di parti di Colombia. Ora ku nos ta bisa nan kiko nos meta, kiko nos mishon ta, tabatin di biaha alineamentu i nan a vosiferá ku nan ta mas ku dispuesto pa yuda nos. Manera mi a menshoná na vários okashon, e meta prinsipal ta pa trese mas produkto pa nos nos siudadanonan na un mihó preis, yuda baha e kosto di bida. Esaki ta e manera kon bo ta hasi esei. Den komunidat semper ta bisa kon bo ta baha e kosto di bida. Esaki ta un di e maneranan pa trese mas produkto, produktonan mas ekonómiko, mas serka, un variedat nobo. I nos a papia di logístika, kon bo ta bo ta trese, kon nos por hasié na un forma ku ta manera di bisa betaalbaar i pa mantené e preis pagabel pa nos siudadanonan. Dus un ya un dia hopi fruktífero i awe nochi nos tabata tin e ya e suerte ku nos por a kombiné ku e resepshon di ata pa su selebrashon di kuarenta aña di ata na Colombia. Bunita recepcion, hopi amigonan di Aruba kinan, hendenan cu ta traha pa Aruba, hende cu ta kere den Aruba y ora cu tur nos comerciantenan cu a join nos den e delegacion comercial tambe por a tabata parti di esaki, ta bunita. Y pa finalisa nos tabatin awe of ya ban pone durante e biahe aki nos a organisa shen y diesinco reunion pa nos comerciantenan, dus tin e parti caminda cu ami cu e delegacion oficial Ta bai bishita diferente organisashonnan, ministernan, organisashonnan gubernamental, pero na mes momento pa e negoshinan nos a organisa business to business, dus matchmaking. Anto ta tin un total di shen i diesinku reunion organisa pa nos empresarionan. Dus mi ta kere e tabata un primer dia hopi hopi fruktifero, un dia intensief, pero esei ta e motibu pakiko nos a bin Colombia. Y e reunionnan ta bay continua. E reunionnan ta bay continua aki na Bogota te cu djasabra e delegacion ta bolbe Aruba. Hunto cu e delegacion aki tambe t'ey Gavril Manzur cu ta. E presidente di Kámara di Komèrsio. Nos a aserk'é, e tambe a komentá ku nos kon tur kos a bai. E tabata un preparashon di basta tempu huntu ku otro departamentonan di gobièrnu i finalmente a konkretis'é i ku un bishita ku ya kaba ta bayendo den forma eksitoso aki na Bogotá. Eigenlijk mas grandi ku nos a spera mes, ke nos ta ban bisa pleasantly surprised. E preparashonnan ta ta hopi. Kamber Koophandel a traha masha duru mes, e departamento di di asuntu ekonómiko tambe a traha masha duru mes. Ta un koperashon tremendo entre e dos entidatnan ei. E preparashonnan naturalmente ta e biahe mes, e train e plane ticketsnan, e hotel, e e presentashonnan manera aki aki awe na Holland House tambe. E contact cu e empresanan Colombiano y e empresarionan Rubiano cu a bin cu nos ke men ta tin hopi detayes cu mester a wordo haci y e ta hopi trabou pero te ainda mi tin cu bisa cu e ehecucion ta fantastico mi ta hopi contento. Ya, awor kico bos ke logra cu esaki? Nos ke logra varios kos. Nos ke logra ku nos por kisas hasi mas konekshon na Colombia. Colombia ta un pais kresiente, ekonomia ta kresiendo. Colombia ta un pais di gran abundansia, e ta serka di Aruba. Eigenlijk e ta straño den sierto sentido ku nos no tin mas komersio ku Colombia, mi bisa bèrdat. Dus nos ta bin pa eksplorá esei, nos ta bin pa wak nos por nos por amplia e lasonan ku ta eksistí kaba, nos por krea lasonan nobo, nos por kisas importá produktonan di bon kalidat, bon preis pa yuda e e inflashon ku nos tin na Aruba. Osea esei ta e konan primordial ku nos ke logra, pero tin un otro aspekto, kisas awor ku nos ta na Aru na Colombia, na Bogotá, nos ta bin haña sa ku nos ta bin siña ku tin sierto. Kompanianan, sierto servisionan ku nos mester pa nos no tin esaki na Aruba, e ta algu ku lo por traha na Aruba. Ke men e ta diversifikashon di nos ekonomia tambe posiblemente. Awor, kon grandi chèns nan ta pa nos di Aruba tambe ofresé kisas kualke servisio di Aruba na Colombia? E chèns ta ei. Awe mes nos a wak un habrimentu di un ofisina di un di un di un kompania Rubiano. Den e presentashon di Holland House nan ta papia kon kuantu posibilidatnan tin tambe pa Rubianonan establesé kompanianan na Colombia, pero tambe nan por partisipá den kompanianan Colombiano ku tin kaba, dus akshonista. Ke men tin oportunidat, ke men e handelsmissie aki ta pa wak oke e oportunidatnan aki nos por yega mas serka di realisá nan. Dus esei ta e pregunta grandi. E potential ta ei sigur. Ya, bosnan si nan aserká Kamer di Komersio, bosnan ta habri kaminda tambe pa kualke komersiante ku haya kier sa mas? Klaro, esei ta un di nos ròlnan, no? Nos tin un kontakto estrecho ku Holland House i kualkier support ku ku mester di e empresarionan na Aruba, semper nan por bin Kampa Koophandel i nos ta ei pa yuda ku kualkier kos. Ta palabranan di Gavril Manzoor, presidente di Camara di Comercio papiando cu nos. Patrick, esaki ta parti di nos cobertura awe for di Colombia y nos cobertura ta bay continua. Nos tin mas informacion, por ehempel, acumula awe. Nos ta bay prepara tur esakinan pa asina mañan den Enfoke, mañan djabièrna den noticiero di Enfoke a traves di Radio Boguia 88.9 FM. A traves tambe di Facebook page, YouTube di 24 ora y tambe Dutch Caribbean TV. Nos rumannan di Boneiru, nos por sigui informa bo ariba tur loke ta e desaroyonan y resultadonan di reunionnan cu tin, e mision comercial cu tin awor aki na Bogota. Patrick, bo tin algun pregunta? Kon ta ku e partisipashon? Mi ta skucha tur hende bisa bon, pero mi ta mira hopi kara ruman, ta mas hende ku mi a spera. No, esei mes, esei mes ta loke ta a resaltá, manera Kamer di Komersio mes a bisa, i no solamente Kamer di Komersio, tambe señora Pita, Señora Zulema Erasmus ku ta un di personanan ku ta enkabesá e delegashon, e tambe ta konta Patrick ku nan no a expect asina hopi interes den e preparashonnan. Tin hopi interes, e grupo ta grandi, ya kaba e tambe e direktor di Holland House. na Bogotá a bisa tambe ku ta promé biaha ku ta un delegashon asina grandi, komo 30 hende, komo diesinku empresa, tur ta presente akinanan buskando, mustrando interes pa sera un relashon i traha huntu ku hasi negoshi huntu ku Colombia i dor di Den e kaso aki, hiba produkto, por ehèmpel, mas tantu buska produkto di konstrukshon, kuminda, otro kosnan ku nan ta bende kibou i hiba esaki Aruba. Tin hende, asta tin restaurantnan konosí, renombrá na Aruba ku tambe ta presente buskando e kontaktonan pa asina saka produktonan for di for di Colombia pa hiba Aruba. Restaurantnan grandi, kadenanan grandi di restaurant na Aruba ku tambe a manda nan representante i mi a mira nan konstant den reunionnan, den reunionnan intensivo, matchmaking etcetera, buskando informashon i asina e kos ta bai den henter e e enkuentronan ku ta bai tin. I tur ta kontento, tur hende ta bayendo bon, pero e no ta disitivamente un bishita, un enkuentro sin negoshi. Mester krea un relashon promé ku bo krea un konfiansa e e relashon mester ta bon promé ku bo dal e stap di hasi e negoshi. I p'esei Holland House ta krusial den esaki i tambe embahada di Reino Hulandes, Holland House ta krusial, ta masha importante, nan tin e personal, nan tin e direktor, e personal kla pa yuda i guia tur hende ku mester di yudansa, nan tin e kontaktonan i esnan ku ke hasi negoshi aki na na Colombia, buska produkto etcetera, nan ta kla pa yuda nan. Nos a mira Hubert Dirks por ehèmpel di kompra, nos a mira Indira Dusalau ku ta representá Romar. Nos a mira tambe Harry Koeman ku tambe ta personanan di Wine and Dine. Nos a mira esnan di Giannis presente akinan. I asina nos por sigui menshoná un kandidat di komersiante. Nos a mira di Asian negoshi ku tin na Kamakuri tambe e personal e a bin ku dos representante akinan tambe. Tur ta kibounan Asia, tur ta kibounan i asina nos por menshoná un kandidat di lugá mas ku ta presente pa asina trata di buska e lasonan, e bon relashon pa hasi negoshi i hiba kosnan di mihó preis pa nos isla. Lo gradisí Aruba Investment Bank tambe AIB ku ta sostené nos den e kobertura speshal aki i pa e komersiantenan tambe sa ku AIB ta para kla pa duna kualkier tipo di sosten no solamente finansiero pero tambe sosten di ouditorias i sosten di di matchmaking i sosten tambe di kon pa hinka business plannan den otro pa asina por oumentá i krese bo merkado. Hopi biaha nos ta fiha Aruba pero einan om de hoek na Colombia tin un merkado i tin vários kompania kaba rubiano ku a establesé na Colombia i ta i ta hasiendo negoshi eksitosamente ku Colombia i den e kaso aki Holland House ta un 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 instancia hopi crucial, hopi importante pa yuda bo drenta unda bo tin cu drenta einan na Merca. Speed, sin tin mucho mas pa bo, ta laga e final na bo. Bon, Patrick, mester bisa cu aki na Bogota nos a mira apertura no solamente di e apertura di Aruba, Den Holland House, un oficina di Aruba den Holland House. Nos a mira tambe cu ta tin IBS, cu tambe ta un compania di Aruba cu ta ta na Bogota, caba na Panama. Awor el a habri oficina tambe den Holland House na Bogota. E ta den otro paisnan tambe, un guy Maxwell, un guy Rubiano, cu ta ampliando su servicionan den exterior, un servicio cu e tin. Y asina tin hopi negoshi mas, mi a mira tambe nos tin ya caba hopi Rubiano ta haci negoshi aki na na Colombia. Por ehempel, bo ka sa, Milly Paskel, cu tambe awe tin un reunion importante tambe pa un proyecto hopi grandi cu ya caba e ta desplegando na Aruba, na Cartagena, na Medellin, pero pronto tambe na Bogota cu lo e bira un negoshi mucho mas grandi di loke ya caba ta existi cu na e ta dunando na Colombia, na por ehempel Cartagena, Barranquilla, Medellin, etcetera, etcetera. Pronto tambe na Bogota esaki lo bay bira realidad y mescos tambe na Aruba ya caba e servicio aki tambe ta wordo duna. Ke men e ta bay ta algo hopi bon, nos ta spera ku i nan nan ta nan ta rekonosé Mili aki na Colombia, e nan ya su kara ta konosí ki nan kaba pa e servisio ku e ta dunando di first class ku ta un servisio hopi gustá, esnan ku kier biaha i ke un servisio personal ora di biaha, esaki ta un servisio ku awor ki tin hopi demanda p'e i mi ta mira ku e ta eksitoso i nan ta aserk'é i nan ta papia kuné i e tambe ta bezig pa sigui amplia e negoshi ku a kuminsá chikito na Aruba e ta grandi, aki na Colombia tambe ta kresiendo i pronto e lo bai koi e merkado grandi tambe ku ta stashoná aki na Bogotá. Patrick, nos ta keda pendiente, mañan nos ta tei un biaha mas den e notisiero di Enfoke bibo i direkto aki for di Bogotá, Colombia, den e mision comercial hunto cu Camara di Comercio, hunto cu Departamento di Asuntonan Economico y tambe acompañando tambe Minister Geoffrey Wever den henter e delegacion di diescinco empresario y como 30 personal di Aruba cu a bin pa atende cu reunionnan importante, crea relacion y haci negoshi cu productonan di Colombia pa Aruba of si mester tambe servicionan di Aruba pa Colombia. Danki p'e pase bek nos kolega Nelson Speed Andrade den friu y nan den awacero aynan na Bogota, Colombia. Nos ta ayera for di Cancun, Mexico. Mañana nos ta conta bo mas di e bishita cu nos tabatin na Cancun hunto cu e compania Iberostar. Spita na Colombia y e ta regresa djasabra pa, si mi no ta ekiboká ta djadumingo of djaluna ta djoki ta bin kambia pa e por kontinuá pa Den Haag, Hulanda. Ami ta geground na Aruba pa e siguiente simannan manera mi ta ripará aki, aunke ku dia promé di yüni e chèns ta grandi ku nos notisiero lo ta bibo for di Hulanda i Colombia simultaneamente pasobra tin EPCO I tin selebrashon di Holland House tambe, ku ta e entidat di Hulanda, pero ku tambe ta traha pa Reino Hulandes i nan na Colombia. Ke men e chèns ta grandi ke di nos tin un kobertura simultáneo. Tin dos or mas shete minuto i enta nos yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur mèrdia bo tin vários opshon. Unda pa sigui bo noticianan di cerca? Di corazon nos yama bo danki, nos ke pa bo sa cu nos ta aprecia cu bo ta scoge pa bo sigui bo noticianan di cerca aki den Enfoke a traves di bo guia 88.9 FM, riba e pagina di Facebook di 24 ora dot com y riba e pagina di YouTube tambe di 24 ora dot com y canal 55 riba Cable TV. Pasa un feliz tardi, nos laga bo ke bon consehonan comercial y mañan merdia nos tei ne mesun ora, ne mesun emisora. Te mañan. Cool Squad ta situa na San Nicolas na Weg Cerro Preto y nan tin loke abo tin mester pa asina bo kamber fria friu friu y si bo mester piesa nos tin piesa pa bende bo pa bo dryer, pa bo wasmachine, pa bo frigidaire, pa bo airco nos ta bende gas Tur esei nos ta bende na Cool Squad aya na San Nicolas. Candle oil ta e mihó azeta, bòter kòrá, tapa preto. Esei ta den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Azeta pa motor, azeta pa transmission, azeta pa motornan two stroke, motornan diesel, etcetera, etcetera. Esei ta loke bo ta haya di candle oil den tur supermerkado. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cu weganan di number di catochi, dos, tres y cuater cifra cu premionan bon bon paga. Cumpra bo catochi pa diferente wega y cu premionan gordo gordo cu Bequi Lottery. Ecotec tin bo baki sushi pa bo cas y pa bo negoshi. Haci uso di e servicio di Ecotec awe mes. Taco Bell ta keda na Santa Cruz cu su drive-thru, Sasaki Weg cu su drive-thru y nos tin un restaurant patras di Corte na Kinikini Building. Pasa bishita Taco Bell, e fast food di mas barata na Aruba. Autocar ta bende bo autonan di coriente, nos tin nos personal pa cera bo deal mesora aya na Autocar. Nos ta bende taira, nos ta bende bateria y hopi cos mas pa bo auto ta contento riba caya. Bo auto tambe meresé di kore salud riba kaminda. Problema ku sangura, fruminga, kakalaka, raton, awal e ora ei, bai mesora. na Primito Pest Control, e raton matadó. Yama nan awe 588 4000 òf pasa na nos kiosko ku tin pariba di Subway òf tambe pariba di Nagico na Dakota. Restaurantnan di Wine and Dine ta sirbi e pueblo di Aruba ku nan kumindanan hopi dushi mes. Bo tin Café de Plaza aki na playa, bo tin Surfside Beach Bar banda di kura di aeropuerto, bo tin Ke Pasa Tambe, ku tur djaranson bo por saboriá asta sushi, kome kantidat di sushi ku bo kier pa un solo preis. Bo tin Salt and Pepper, bo tin Fishes and More, bo tin Mumba ku tin desayuno, lunch, dinner i ambiente. Hadikurari tambe, meimei di turistanan. Nos ta ei pa bo aya ku e restaurantnan di Wine and Dine. E clínica dental di mas moderno na Aruba ta di Ernesto Bermudez Dental Solution. Haci uso di nos servicio. Si bo kier yena djente, ranca djente, laga bo djentenan keda lombra nech blanco blanco, tambe na Dental Solution nos ta pone implante, corona. Pasa cerca nos na Piedra Plat pa bo disfruta tambe di nos servicio. Airtec ta bende bo airco, anto na bon prijs y nos ta deliver airco tambe. Nos ta bende pieza. Nos ta keda patras di Arcoiris Kleuterschool. Yama awe 583 9944 y nos ta deliver e airco pa bo sin problema. Bolas Criollas, Balls and Dolls ta bay tin un competencia di bolas criollas dos, tres y cuater di juni. Tuma contacto cu shete cuarenta, diescinco binticinco pa pa asina bo inscribi. Damas, caballeros y juvenil. Juvenil ta bay ta gratis y pa e otronan ta bay ta cincuenta florin pa cada team den e competencia aki. Apex, e miho cement. Empaketá na Aruba, fresco, pa bo hasi bo trabounan di konstrukshon. Tuma kontakto mesora ku Apex, pasobra nan ta bende blòki, pavers i santo tambe ku bo tin mester pa bo trabou di konstrukshon. Post Aruba NV. Tin awor aki nan servisio korporativo. Esei ta pa servisio di kurir, servisio di bode, asta ora di entregá. Nos por laga nan firma mesora pa ku e dokumento wòrdu entregá. Nos ta hasi entrega di invitashon, hasi uso di e servisio korporativo di Post Aruba NV. Island Finance ta kla pa yuda bo ku un suma di plaka pa asina bo hasi bo soñonan bira realidat. Un beibou na kas, un trip, un fakansi. Bai un rato na Island Finance y nan tin e suma cu bo tin mester como loan. Blossoms ta habri cinco or djatardi pa bo dinner te cu dies or. Dushi cuminda, un bon ambiente aya na Blossoms. Pasa bishita nan den e area di Palm Beach. Memey di turistanan saboria bo cuminda. Gloria ta kaminda ku famia i amistatnan por pasa ratonan dushi, bai wak un movie, bai saboreá un kòfi na Starbucks, pizza pizza, ice cream, let us eat. Fo'i mainta bo por sinta trankil, tin wifi, hasi bo trabou, saboreá bo kòfi, un desayuno. I mèrdia, Sizzle ta habi diesdos or, PF Chang tambe t'ei ku dushi kuminda, Olive Garden ta warda riba bo. P'esei, bin Gloria dianan aki. Pasa gloria, disfrutá tur dia di un sine, un movie i momentonan inolvidabel. E muchanan tambe bo por laga nan hunga na Stay and Play. Pasa rato dushi ku e área di hunga. Un seis sinku ta e number di forense. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora, pasobra nan ta bin dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, Tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Smart System Security tin alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Nos tin patruyanan riba kaya. Yama nos awe pa nos hasi bo instalashon di di alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi, 588 4259. Atco Heavy Equipment tin e trùknan pa lasta bo kònteiner. Tambe Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné, laga bo tereno kla pa trabou. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku dak di kas, dak di negoshi, kualke tipo di dak, nos ta atendé ku e asuntu di dak. Kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak, A to Z ta hasié pa bo. 7 41 48 10 Office Systems Aruba. Tin e stul ku abo por sinta oranan largo sin ku bo ta afektá bo lomba. Sit on This di Office Systems ta e stul ku abo tin mester. Frankrijkstraat dies ta kaminda bo por haya bo stul di Sit on This ta Office Systems i tur material tambe ku bo tin mester pa enseñansa, pa bo hasi bo trabou komo maestro, dosente i tambe pa bo negoshi. E materialnan t'ei. CarQuest ta kaminda bo por kumpra tur loke bo mester pa bo outo. Si bo tin piesanan ku bo ke manda buska pasobra na Aruba bo no ta haya piesa pa bo koi kore, einan ta bende bo. Bo por kumpra air filter pa service bo outo, fuel filter, oil filter, azeta, bateria, wiper, tapijt, tapi wiel, bombiyo, hopi kosnan tin pa bo aya na CarQuest na Piedra Plat. I si bo ta bai biaha, no lubida ku Fast Ticketing Branch ta korda bo ku nan ta bende bo bo ticket pa bo bai biaha unda ku bo kier. E kontakto personal ta loke ta konta awendia i si bo tin ku hasi kambio riba bo ticket nan ta yuda bo kuné tambe. Eco Gas ta bende bo e bòter di gas. Ta tanki flip, drive thru, pasa, paga, nan ta saka e bòter bashí, pone un bòter nobo yen, limpi pa bo bai kuné. I si bo tin gas pa uso komersial, bo ta hasi hopi uso di gas, nos por instalá un tanki i mesora bo por yama 592 7292 i nos ta bin yena e tanki segun e nesesidat. Kòrda tambe ku ta bai tin un kompetensia dia 27 27 di mei na sentro di bario Brazil, un kas bon Taekwondo Cup. Nuebe ora di mainta e ta kuminsá i muchanan por bin mira e kompetensia aki ku ta un un qualifying pa pa kualifiká pa un kompetensia final. Muchanan ta paga dies florin, diesdos aña bai abou i diestres aña bai ariba, diessinko florin i bo ta bon bini por ta bo yu tambe lo por gusta e aktividat aki pa asina bo tambe òf e deporte aki bo tambe hasi e deporte di taekwondo ku ta bon i ta algu ku bo self defense tambe e ta hopi bon. Kòrda tambe riba Ultimate Landscaping ku ta bende bo bo pòchinan di mata, vitamina pa mata, mata tambe nan ta bende bo i hasi un hardin bunita, mata pa paden, mata pa pafó, mata pa veranda. Mata pa oficina, nos tin tur pa bo y nos ta na bo conseho tambe, nos ta bende vitamina tambe. Yega cerca nos na Ultimate Landscaping na Nijhoffstraat na San Nicolas. Y campeon ta corda bo cu nan tin e pisca pa bo. Filet di tuna, mochi di picuda y pisca cora na mochi pargo. Y si bo ya pica tempera, pandushi, drigidek, banana, yega nan mainta bin stoma bashi pasobra bo pastechi, bo kroket y bo hamanek ta warda ariba bo.